Talofa lava faaopoopoga talafou a le Radio Samoa mo lenei aso Faraile. Ua i ai nei nisi sa po o sanctions ua tuuina e Amerika i luga o Lusia e pei ona faailoa i lipoti a le CNN i se feiloaiga a Tusitala ma le Failautusi o le Fale Paepae o Caroline Leavitt. Fai mai a ia i le lipoti afai e faitau i sa ma silasila i ai, e fai lava si mamafa, ma ua maitauina foi le i ai o suiga i le faatauina e Initia ma Saina o le suauu mai Lusia. O le gaoioiga ua faia e Amerika i le vaiaso nei ua tuuina ai isi sa i luga o Lusia ma ana kamupani suauu e lua aupito tetele ma valaau ai iā Moscow ua tatau loa ona faamuta le taua i Ukraine. Taua e le Failautusi e fai si mamafa o sa ua tuuina nei ma e le taumate o le a i ai aafiaga tetele a o talia ai se taliane a Lusia i lea gaoioiga a le Malo tele. O le Tupu o Salesa le Lua, le uluai sui o le Aiga Tupu o Peretania, ua fai tatalo faatasi faalauaitele ma le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le lalolagi o Pope Leo XIV ina ua malaga ane mo sana malaga aloaia i le Vatikano i le vaiaso nei. Ua faailoa i lipoti a le Sistine Chapel na fai talosaga faatasi ai le Tupu o Salesa ma Pope Leo i se sauniga faapitoa sa faia i Roma. Le aufaipese tuufaatasi mai le George's Chapel ma le Chapel Royal, peseina viiga o le Atua faatasi ma le aufaipese a le Sistine Chapel. Fai mai nisi o le vaaia o ata o le tau faitatalo faatasi o le Tupu ma le Pope e faailoa ai le loloto o sootaga i le va o Katoliko ma le Anilikana. O se pepa o faamatalaga mai le Vatikano ua taua ai, o le agaga maualuga ia faalauiloa le filemu ma le puipuiga i le taimi o le tele o le mau luitau o lo o feagai ma le lalolagi. Ua upuia le Sui Peresetene o Amerika o JD Vance ma le Failautusi o le Malo o Amerika o Marco Rubio se gaoioiga a le Palemene o Isaraelu agai i le ave faamalosia o nofoaga ua nofoia i le West Bank. I le iuga o le faigamalaga atu a le a Vance i Isaraelu, ua ia taua ai o se faiga faavalevalea tele lea faapolokiki ua faia ma ua maea faailoa atu iā Isaraelu o le gaoioiga ua latou faia ua faamatau ai ma le fuafuaga a Trump e faamuta le taua i Gaza. Ua maea faailoa ane e Netanyahu o se tulaga faavalevalea tele ua tulai mai ma e le i palota i ai lana Vaega Faaupufai. Taua foi e Netanyahu o le fuafuaga a Amerika mo Gaza o le a avea foi ma latou fuafuaga. O lo o i ai foi se faatalanoaga a Trump sa lipotia i le Time Magazine, afai ae tupu le tulaga lea o le ave faamalosia o le West Bank e Isaraelu, o lona uiga o le a toe faaleaogaina uma le fesoasoani a Amerika mo lea atunuu. E toatolu alii ua faasalaina nei le falepuipui ina ua faamaonia moliaga e faatatau i fualaau faasaina na sae ai ma se vaa taugata i gataifale o Western Australia. Fai mai le Nine News o le toatolu lea na maua i le 2023 ina ua sae le vaa na malaga ane ai sa lau i ai le le uta e silia ma le 300 kilo le cocaine ua sou le sami i lata i Albany na sae ai. O i latou uma ia e mai Ausetalia i Sisifo, 38, 47 ma le 51 tausaga le matutua. Ua lauina ai o latou iuga i le Faamasinoga Faaitumalo i Perth i le vaiaso nei. O le 51 tausaga e 12 tausaga ma le 3 masina i le falepuipui, o le 47 tausaga e 8 tausaga ma le 38 tausaga e 9 tausaga ma le 3 masina e nofo sala ai i le falepuipui. Ua taua i le lipoti pe a ma le 100 miliona le tupe e maua pe a faatauina lea uta tele o le cocaine na maua i suesuega a leoleo. Ma le tala mulimuli, ua le manuia le taumafai o le au soka a Samoa i lalo o le 17 tausaga le matutua i le itupa o tamaitai ina ua faiaina ia Kanata i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi o lo o faagasolo. E ta le afa o le taaloga o lo o sili ai o Kanata 2 i le leai a Samoa, ae o ai faaiu o le taaloga Kanata e 6 Samoa e leai. Taua e le faiaoga o le au le Radio New Zealand, e ui o se faiaina, peitai, o se malo lava mo Samoa, auā o au ia e taaalo ma Samoa o au tetele le lalolagi, ma o le a faaauau pea ona ao mai ai lesona mai ia taaloga mo le agai i luma. O le taaloga mulimuli la Samoa i Pool Games e fetaui ai ma Nigeria, ma e manaomia ona maua sa latou malo ia sao ai i le pau ma nofo. O lea taaloga e faia i le taeao o le Aso Sa o muamua i le ta o le 5 i le vaveao taimi Samoa. Tala ia le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei foi aso Faraile. Faamoemoe o le a tatou toe feiloai foi i le vaiaso i luma pe a momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola i se isi faaopoopoga o tala mai atunuu mamao ma le Pasefika a le Radio Samoa. Faasoifua ia. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. E maua le malosiaga i meaai taumafa, ioe, mo oe ma lou aiga. Auai le faitau afe o tagatanuu Aukilani ua o latou ioe atu i le faaaogaina o le 30,000 o tone o meaai totoe, meaai e le toe faaaogaina, e maua ai se malosiaga fou ma le mamā, maua ai le eletise i maota ma laoa. Aua la e te toe lafoia se mea e tasi. All Together Auckland, Tāmaki, Tūruki. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se ti nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Suga, o fega whakao e lo kawale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo i Aukilani. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre World and Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau taavale. A o le mea pito sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e toe maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se ti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia wins quotes, cue cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Radio Samoa. Usolela susulu mai ma o manatua ai. La'u Samoa le nu'u o te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Osolela susulu mai ma o manatua ai. La'u Samoa le nu'u o te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Agi mai se matagi se momoli atu ai. Lo'u alofa i la'u Samoa patalasi. Agi mai se matagi. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai aemaise foi o le ausila maimoa Samoa le atunuu pele i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o Samoa. Le faaauauina lea ina ua taualuga foi le auaunaga ma le tautua a le tofa ia Fofogamua, ia po o le fetalaiga foi ia Seumanu Francis Ioane. Ia, malo afua, ai lao ua maua. Sula foi le alofa ma le agalelei o le Atua, ua ia taitai mai lo outou soifua, ma se malosi foi o le auauna nei, e aemaise foi le afioga i le Alii Satini, le Alii Malu o le Malo, ia e pei ona masani ai. O lau malo faapitoa lena i le afiafi nei e pei ona masani ai i Aso Faraile o vaiaso taitasi i le faaopoopoga o le polokalame o Oe ma le Tulafono. Ah, le Tulafono e puipuia ai oe mai isi tagata, ia ma puipuia ai foi isi tagata i lou foi maemaea, ah, ma soli le Tulafono. Ah, ia lena, le gagaifo faiva o Samoa, ina ua gagae foi ma usu le atunuu i le taeao, ia, ina ua oso ae le la, ia, o nisi foi e tapuai i maota ma laoa. O lea ua tatou see mai i le gagaifo o faiva o le atunuu i lenei Aso Faraile. Taualuga i ai mea uma sa gapatia ai ma fitaituga i ai le atunuu mai le Aso Gafua seia oo mai i le aso. Ia ona tou o laia lea tou momoe ma tou tafafao taeao. Ia ae toe usu mai le i'a taua Savea e faaauau. O le a palu le tatou ava ma tapena foi le tatou laulau, aua le tanoa ava e te maua ai le sao i le aso a taeao. Ia, a oo ina faaiuiu le tatou polokalame pe seu i fanua i se taimi o muamua, ona ou faailo lea o le fogatia i se tasi foi o a'u malo o le a faatalanoaina i le aso a taeao. Ia, ae faatalofa ia te oe ma ofo alofa atu. Faamoemoe sa manuia lenei aso i tiute ma faiva alofilima, nisi o lo o i luga o le auala ua manava galuega. O oo i le vaiaso o le faaiuga o le vaiaso umi, the long weekend e faamanatu ai ia le Labor Day, ia po o le aso foi e faamanatu ai le sao ma le taua o tagata faigaluega. Ia lena. Taalolo paia ma mamalu o le atunuu i le va nonofo ma le tafatolu, paia ma mamalu faa le Malo, paia foi ma mamalu faale atunuu, ia ae matua le tuu ia te outou le aiga Sa Levi ma la outou galuega o lo o faanonomanu ai aua se manuia o Samoa. Paia masani mai le vavau e oo i le faavavau, e leai se tautai e fagota sagolegole i ai o Samoa le atunuu tofi, ua uma ona tosi le sami, tosi le vao ma tosi le eleele. Ioe. Lena, ia, pe papai ai pe le papai foi i ai, ae o le agaga lena. Nuunuu atu faatigi o tausala, o outou paia i sa ma mamalu le avea o le atunuu. Ia, ae faatalofa i tama ma tina matutua o le atunuu, malo le soifua manuia, aua e fiafia lava foi e faalogologo mai i le polokalame o Oe ma le Tulafono. Aua o la e i ai le isi toeaina ma le isi olomatua o la e solipala le Tulafono, a o la e nofonofo lava e le o faapea, ailoga e maua ona ia. Faatalofa faapitoa i le uso, ia, faapea foi vaeatu ona mamalu, le susuga ia Tumanuvao Satini Siki Asiu. Malo le soifua manuia, faafetai mo le taimi ua faaavanoa mai. Ia, ae ua tulalata foi ina gagaifo ane le lā, ia ae amata foi ma lau Sapati. Afio maia. Ia, faafetai, ia, le ava ma le faaaloalo ma le migao tele e tatau ai. Ia, e faafetai atu i lau Afioga Savea po o lau Susuga le ia tau o lenei itula o le afiafi, ia faapea foi le tatou alisi faasalalau, ia aemaise le paia o Samoa ua faafofoga ma maimoa mai le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, malo le folau, malo foi le tautua atunuu, ia, lea foi ua faaiuiu lenei vaiaso, feau ma galuega, ia ae faafetai i le Atua o lo o maua pea le malosi aua le tautuaina o aiga o Ekalesia, si o tatou atunuu pele o Samoa, ia aemaise le Atua ma lona finagalo. Malo le soifua manuia, Savea. Ia, o le faatalofa ia ma faamalo atu foi i lau Afioga. Faafetai mo le taimi ua faaavanoa mai. Ia, ae ave le ta faatalofa foi faapitoa i le ta uso, le susuga i le Mulipola Wayne. Ia, malo le soifua manuia, faafetai foi ua e afio mai. Ua tatou toe fesootai ai, ua loaloa foi aso tatou te le feiloai. A lau faalogo fua, ona o le masii o le faili o le tatou. So le mea lea tatou te felatai foi lele Savea, ae tai 2 masina ma feiloai. Ia, o le ua ke lo le sole, se i o sao i le fale. O sao i le fale. Aemaise lava le pealua lea. E o faakasi loa pika ma pō. Come back, pika. Simi ma siaki lea. Ia, faamoemoe sa manuia lou vaiaso. Ia, faafetai Savea. Tulaga foi o le galuega, ia faapena foi ia vaega eseese o lo o aafia ai le Tulafono ma o tatou tagata. Malie, malie lava Savea. Fai si, fai foi si pisi o le vaiaso lenei. Fai si tele o fonotaga sa feagai i le vaiaso lenei. O le tasi o vaega sa matou talanoaina i le vaiaso lenei i nisi o fonotaga, o le aoga ma le sao o nai o tatou uso ma tuafafine ma le atunuu i galuega faavaitaimi. Peitai ane ia o lo o i ai pea i latou o lo o aafia i le Tulafono, e foi i latou o lo o lamatia le saogalemu ma le soifua o mafuta ai i lenei atunuu. E le gata foi la i inei, a o Ausetalia, i vaega lava ia o galuega faavaitaimi. O le isi lea vaega na fai ai se pisi i le vai, i lenei vaiaso, ia, o le isi foi vaega ua fai se pisi i nisi o soligatulafono lava ia ua fai lava si faatuputupulaia. Masalo le suiga o le tau, ia, masalo foi o suiga i uiga o tagata o lo o i le vaitaimi lenei. A o le vaiaso lenei ua fai lava si pisi foi o lenei vaiaso. Ia, lea foi la tatou o atu i nai aso o totoe o lo o fi, o le a filemu ai, ia ona pao foi laia lea o le savali foi lea i le va o Tonga ma Samoa lea o le a i ai le taaloga o lenei weekend. Ah. Malie lava. Ia, ma na taua foi i ai se tasi, lea na e taua nei galuega faavaitaimi. E i ai se tasi o alii talavou na maliu ona o se afi sa tulai mai. Malie. Ia, a o lea la e le i maua atoa i ai se tala, pe Ia, na manatua silafia e lea lau o, Afioga. o lo o faasolosolo suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Ia, ona e i ai nisi o vaega e tatau ona silasila lelei i ai ia le Matagaluega a Leoleo. Fua foi la lea mai i lipoti a le Tinei Mu, ma iloa lelei ai po o o le a se mafuaaga a ua ala ai ona ona amataina pe ua tupu le, le malaia, a, po o le mea o se vaega o se moli, po o se vaega faale-eletise, ia po o le mea foi o se vaega na faatupu e se tasi. A, o vaega uma ia, sosoo ai la ma le vaega foi lele ua manatua, e i ai lava, e le mafai ona aveesea le masalomiaga o se galuega na fuafua i latou po o le pule o le soifua. Vaega la ia lea o lo o fai ai suesuega a le Matagaluega a Leoleo ma le Tinei Mu. Ia, o fea le nofoaga lea na tulai mai? Manatua o le vaega lea i lalo, lea na tupu ai down the fea foi le igoa o le Motueka, lea sa tupu ai le faalavelave lea. Ae manatua Savea, e le o se taimi muamua lenei ua aafia ai le soifua o le atunuu o lo o omai galuega faavaitaimi. Moni au. E le gata la i le soifua lava ia i nisi o faalavelave faafuasei, ae ua avea ma vaega ua saisaitia ai nisi o i latou i le Tulafono i Niu Sila, i nisi o soligatulafono ua latou faatinoina. Pei la le isi lea vaega lea na matou talanoaina i le matou fono i le vaiaso lenei. O le taumafai foi lele e toe fai nisi o aoaoga, avatu nisi o fautuaga ia i latou o lo o fai mai lenei atunuu mai, e le gata o Samoa a o le Pasefika lautele lava ia, lea o lo o mai lenei atunuu i galuega faavaitaimi, lea la o lo o fai ai se matou fuafuaga ma se galuega mo le taumafai foi lele e ave nisi o fautuaga, a, ma fai nisi o workshops foi ia, a, aoaoga ina ia ina ia mafai ona faasaoina lo latou soifua e le gata i lenei atunuu lava ia i galuega, a o le faasaoina o latou suafa ma o latou tagata mai le aafia i soligatulafono o lo o faatinoina i le taimi lenei. Ah. Malie lava. O le tasi foi lea o matafaioi aua sa masani ona matou faasoa ai foi ma le afioga i le Konesula, ia ma nisi foi o coordinators sa malaga mai. Ua fai si toatele o le, o le aufaigaluega. Ae pe na o le toalua ea pe toatolu i latou o lo o avanoa e feoai i le va lea. Ah. Ae sa faataoto atu foi lau i lau tuualalo i le afioga i le Konesula ma lona ofisa ina ia mafai ona faaaoga atu ai ma le Fono Faufautua a Samoa as pastoral care. E i ai foi faifeau ma toatele tagata matua ua malolo semi-retire, e pei ai laia lea, it's a home away from home. Sao lelei. Ma e le gata i lena, leaga o lea ua ta taunuu i le mataupu lea, leaga sa ou taitaia le sauniga ina ua aapa mai le Fono Faufautua a Samoa i le lotu faamanatu, memorial service o nisi e toalua na maliliu i luga o le taavale. Ia, o le ala lea lena e taua ai tele leaga o lea e vavalalata a matou sootaga ma le Afioga i le Konesula, le Fono Faufautua, faapena foi ia le mafutaga soofaatasi a faifeau. E manaomia, a o lea foi la ua ou vaavaai atu i le suiga lea ua fai nei e le, e le Malo fou, le Susuga i le Lauli o le Malietoa ma lana Kapeneta, i le toe foi o le filiga mai o tagata e malaga mai i galuega nei, Foi i fono faavae, o i ina o i ai le pulega mamalu a alii ma faipule e fai ai le fautuaga i tagata nei, a o le i tuua le tatou atunuu. Ioe. E tele se galuega o lo o faatinoina. Ia e avea foi lenei itula e avatu ai le e faamalo, faafeiloai atu foi i le Afioga Vaaatuitui, a Tuitui ia Pete faapea foi le Afioga i le Konesula, aua o le isi lea galuega tele se tele ina matou galulue ai ma le tatou Malo o Samoa. I le va lea pei ona e taua e le o lava tagata latou te vaaia, lea e faatumu e le Matagaluega a Leoleo. E ese le taua o le vaega lea. Lea e o ai le Matagaluega a Leoleo i nofoaga ia o lo o nonofo ai i latou, fai ai nisi o aoaoga. Toe faamanatu. O le upu moni Savea ma le faafofoga a le atunuu, e le faigofie le masii mai ai mai si o tatou atunuu i Samoa po o le Pasefika foi, e omai lenei atunuu tele ia o le, o le aafiaga ma le eseesega. Totally different environment. O le mafaufau o lea o lo o misia aiga. Ioe. A, peitai ua tuua atunuu ona o le saili malo ma le saili manuia. O le eseesega o le tau, o le eseesega o vaega o lea ua tilotilo ai, pe o se faataitai Savea ma le faafofoga a le atunuu. Sa laki pe a atoa se $150 e uu i Samoa, a o lea ua omai Niu Sila, ia ua tai 900, ua tai 1000, fuafua i le malosi o le galue foi lele. O lea ua tele le tupe ua tauaao e i latou nei ma ua uu i o latou aao. Lua, tele ia o vaega faatosina o lo o i ai i inei i Niu Sila nei. Ia, e le gata i lena, o oloa eseese. Eseese foi nofoaga ua nonofo ai nai lo le mea sa i ai sa i si o tatou atunuu i Samoa. E omai e nofo i le faleoo tulou le faafofoga a le atunuu i fale taalaelae. Lea ua tele, lea e taua e tatou foi lea o le lifestyle shock. Ua omai nei, e fai o isi la o i latou, tele ia o le vaega e ono aafia ai o latou mafaufau ma lagona. Pei foi lele ua tei le sau e ese le atunuu. A o isi foi, ua avea le suiga ia ma vaega pei ua tulou le gagana o le a faaaogaina, o le a sasao ai ia amio foi lele le taupulea. Lea o lo o aafia ai, aua o le upu moni, o lo o i ai i latou lea sa aafia i Niu Sila nei i nisi o soligatulafono. O le isi la lea vaega o le matou sao, Malie lava. O le faatalanoa ma ave i ai ni fautuaga, o Niu Sila lea e te i ai. O le taimi lava e te solia ai le Tulafono a Niu Sila, e le gata ina molia oe, ae toe maumau ai lou avanoa i lou toe sau i le isi taimi. Pe maua lava i le taimi lena a le immigration, manatua e i ai aiaiga, a, o lea e aumai ma latou. O isi lava pei ua toe faafoi ai i Samoa. Tele ia la o se galuega o lo o matou faia i le taimi lenei. O le galuega lava ia a le Matagaluega a Leoleo i le Pasefika o lo o matou taumafai ai, ina ia fai ni aoaoga, fai ni fautuaga, fai ni faamanatu, taumafai foi lele ina ia puipuia ai i latou nei mai le aafia i le Tulafono. Vaega pito i sili ona taua ia faasaoina le soifua. O le upu moni, e le na o Samoa. Lea sa i le pasi lea sa i ai le toatele o nisi o latou, le Toga. Sa i ai nisi o le van foi lea o nai aiga Toga ia na lavevea koe. Feo, maliliu ai le toatele. O lona uiga, e tele, o le isi lea vaega, e tatau ona malamalama i latou i vaega o Tulafono o le auala, ae le i tagofia taavale. Ou te faafetai foi la i le atunuu ia i latou o lo o feagai ma le galuega lea o le fesoasoani ia i latou i taimi e taunuu mai i Niu Sila. O le isi vaega tele o lo o i ai, o le omai, ae omai sosola. O le isi lea vaega lea o lo o fai ai ia matou foi talanoaga ma le Matagaluega o le MB, po o a ni vaega e mafai ona fesoasoani ai i o tatou atunuu o lea o lo o i totonu o Niu Sila nei i galuega faavaitaimi. E i ai le vaitaimi lau Afioga i le Alii Malu o le Malo, sa ou faatalanoaina ai ia se ulugalii, o le Afioga ia Tupuola ma le faletua ia Ana Rosa, e vaaia la le 60+ o tagata malaga mai i galuega faavaitaimi, o lo o nonofo la i Helensville ma le faatoaga lena. O le saunoaga a Tupuola, a omai lava tamaiti ua uma ona tapena lelei ma faatino ai aulape foi lele i fautuaga ia e fai e latou alii ma faipule i Samoa, e omai lava e tapena lelei, e usiusitai foi i Tulafono a matua nei, ia ma taumafai lava e foi lele e puipui lo latou saogalemu mai le soli o le Tulafono. O le isi foi mea, e sao lelei lava, a totally lifestyle foi lele and cultural shock. Ua leai foi ma se puipuiga i le tagofia o le mea o le laau foi le lau marijuana, ia po o nisi foi narcotic, ia faapea ai foi ma le ava malosi. Ia ona leai lea o se control. Ua leai se taofiofi iumaea foi lele faapea, ae, ua maua lou saolotoga e fai ai lou life i inei i le mea lea. Ia, manatua e leai se vaega o le Tulafono e mafai ona faasaina ai se tasi mai le tagofia o le ava malosi seia vagana lava le faamasinoga. A, o le vaega la ia, aua o le isi lea vaega sa ou matauina i tele o nisi o aoaoga sa ou faia, o le talanoa mai foi lele o i latou o lo o vaaia i latou nei, fai e faasaligi pia. Ona ou talanoa lea ia i latou, o le e lavelavea ai au i le Tulafono i le le sao o le fautuaga o lo o ave. Pau lava lea o le fautuaga a le Matagaluega a Leoleo, e taga lou taumafaiga o le ava malosi, o lau lea aiatatau, peitai ane, e i ai vaega e le tatau ona e, ona e sopoia. A, vaega muamua o lou oga ona e faaleaga lea o ni meatotino ma e faaumumusa. Po o le a lava se vaega foi lele, a, faatupu vevesi, a, breach of the peace ma disorderly. A, lua, e le mafai ona e tagofia le ava malosi ma e fealuai i le taavale. A, o vaega uma la ia, pau lava lea o le vaega e mafai ona faia e le Matagaluega a Leoleo, o le ave faafautuaga ia i latou. O Tulafono i totonu o nofoaga o lo o nonofo ai, e le au la i ai le a? Le malosiaga o le Matagaluega a Leoleo. O Tulafono na ia e faia lava e i latou e ona nofoaga ia o lo o i ai. Pau lava lea o le galuega a le Matagaluega a Leoleo, o le taumafai ina ia fesoasoani aua ne i i ai nisi o i latou e solia le Tulafono a lenei atunuu, ona e ono molia i latou i le faamasinoga. Malo, faafetai, taua tele at least o lea ua tapapai ai aua la, la e faalogologo mai. Avea foi lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga ma moomooga lelei mo outou i lenei foi vaitaimi o le tausaga, i latou uma o uso ma tuafafine na malaga mai i Samoa i nei avanoa. Manatua lau Afioga i le Alii Satini, e tatau ona faatauaina i loto ma agaga o tagata ia e malaga mai. O lo o nofo tatalo ma tapuai mai outou matua, o outou taitoalua, o fanau. O le avanoa lea ua maua mai, e le aumaua. E mafai ona le faaleleia ai le tamaoaiga ma le siosiomaga o lou aiga i Samoa. Afai la e te sau e matua leai lava ma sou faamoemoe, o le matua le alofa lava, o le maumau o le taimi e sau ai. Ia, o le, o le upu moni Savea, e avatu le faamalo pei ona e taua, ou te piiama i lou, i lou sa. E le faigofie. E le faapea foi lele e omai mai Samoa ona omai lea nofonofo ae maua le totogi. Leai, o lea o lo o faigaluega. O lona uiga, e le o faigofie. A pau lava lau fautuaga ia, e tatau lava ona usitaia vaega o le Tulafono. Afai e te silafia ua i ai se vaega o lo o lamatia ai lou saogalemu i le nofoaga o lo o e faigaluega ma e nofo ai, e i ai se vaega ua e iloa ua le lelei ai ona faatino le galuega i latou nei ua le ogatasi ma Tulafono a lenei atunuu, faamolemole, valaau ia se tasi e maua ai se fesoasoani mo oe. Vili le Matagaluega a Leoleo, a, ave sau faasea, aua e le faapea e i ai le lagona foi lele, a, se leaga mai mai Samoa e nofo i faleoo tulou e tatau foi ona masani, leai. E ese lava Samoa o le mea na tatou i ai, o lea ua tatou i lenei atunuu e tatau pea, aemaise lava o tatou aiga ma i latou e ona pisinisi nei, ona faia faalelei nai o tatou aiga lea o lo o o lo o autovaa mai nei e faigaluega ai. A, afai la e te silafia e le o lelei le nofoaga o lo o e nofo ai, le o lelei le vaaiga o outou ma le faiga o outou, vaai se fesoasoani. A, e maua le fesoasoani, vili Matagaluega a Leoleo e saili se fesoasoani, se fesoasoani mo oe i taimi faigata lea o lo o i ai i le taimi nei. Ae pei o lau fautuaga, ia, vaai faalelei lo outou saogalemu a o outou aumau i lenei atunuu. A, ia, e, o se vaega faanoanoa lea vaega Savea, o le faatali mai nei o tatou aiga, ia ae maua tala ua maumau soifua o nisi o i latou o lo o faimalaga mai. A, ia faamanuia le Atua ia te outou i le aumau ai i lenei atunuu, ia maua foi le avanoa pe a valaau mai mo fesoasoani mo oe i so o se taimi. A. Malo faafetai i lau Afioga i le Alii Malu o le Malo, ia aemaise foi lena fautuaga lelei o lo o tuuina atu, ia ma le avanoa o lo o outou asiasi ai e faatino aoaoga nei mo nai o tatou tagata o lo o malaga mai i avanoa o galuega faavaitaimi. Faatalofa atu Tupuola ma le faletua ia Ana Rosa, ia ma si outou aiga, ia ma i latou uma o lena ua malaga mai i lenei foi kuata o le tausaga. O fea foi o lo o faafogafoga mai ai, Hawke's Bay, Napier, Hastings, Tauranga, o fea faatoaga o lo outou maua mai ai le faasalalauga lenei, ia, tautuana ma outou. Ioe, e le gata foi ia te outou, a ia outou manatu i le atunuu atoa o lo o tatalo ma latou taputapuai i outou faiva. Ia, lau Afioga i se isi vaega o le Tulafono. E i ai nisi o vaega lea o lo o, aemaise lava le vaitaimi lenei i lenei vaiaso, lea o lo o sauni tapena le atunuu mo fiafiaga foi o le weekend Savea. I le weekend se vae atu nei lea na i ai ia le tatou savali foi lea le operate ah, parade ah. Ia, faafetai i le atunuu lea foi sa auai, faafetai foi i latou sa pulea. E i ai nisi o aiga e fai lau tala Savea ma le faafofoga a le atunuu. Na i ai le taavale na i ai nisi sa i luga o le taavale foi lele e tau sola foi lele a faatu atu ae alu le atoa. A o lea na vaai i le aka o le taavale lea i luga o le tatou Herald. A o lona uiga, ia, o lea e fai fuafuaga a le Matagaluega atonu e avatu se sala aua o lea ua maua le numera o le tatou taavale lea mai latou sa i luga. O lona uiga, e i ai se vaega se se i tau fai atu fuafuaga muamua pe avatu sau sala, se i ou mafaufau pe avatu lau sala pe leai. Ae o le vaega lea e pito i sili ona taua o le silasila i le saogalemu. A, manatua Savea ma le faafofoga a le atunuu, o oe lea e ave taavale, o oe lea e pau i ai le mamafa o soligatulafono ma moliaga, pe afai e i ai se isi o lau pasese e oso i luga o le fale o le tatou taavale po o luma o keli, a, po o tua foi o le keli, o i luma o le afi ma tua o le keli, ae pau maumau le soifua pe manuatuga, e pau ia te oe le mamafa. Aisea? O lau matafaioi e te faatonuina le pasese e fai fusipau ma gogofo i lalo. A, aua a faapea e i ai se isi e faalogotai ia te oe e le fia usitai, ia tuli i fafo ma le taavale tulou le faafofoga a le atunuu. A, ona o le tele ia o tatou taavale lea na ou taofia i le po lea o le Aso Sa, seia malama le Aso Gafua, e le o i ai se mafaufau mamafa o le ave taavale i le saogalemu o le pasese. Aemaise lava alo ma fanau laiti. Ia, lea la e i ai le weekend lea foi matou te toe faigaluega ai amata atu i le aso a taeao seia oo lava foi i le Aso Sa, ia ma le vaveao o le Aso Gafua, lea o le a toatele ia alii ma tamaitai o le Matagaluega o le a matou faigaluega ai, e matou te vaavaaia foi ia savali lea o lo o i ai le atunuu. Manatua Savea? Ma le faafofoga a le atunuu, e le o i ai se vaega o fai atu le Matagaluega a Leoleo e sa le savali. Pau lava lea faamolemole Samoa o le, o le faatalaula, fai ia vaega uma, ma ia e mautinoa o lo o ogatasi ma le Tulafono. Lua, o lo o faasaoina ai ma puipuia ai le saogalemu ma le soifua o le atunuu. Ua ala nei ona faasa e le Matagaluega a Leoleo le vaega lea o le feosoi i luga o fale ma keli ma afio taavale, ona ua i ai nisi o i latou ua manunua ia, ma maliliu ai. Ioe, aemaise lava la pe afai o te oso i luga o le afi o le tatou taavale po o le keli po o le kapuni po o le fale foi, a na e te faasuaava. Tele ia o le vaega e leai lava ma se isi alofaga pe a e pau i luga. O le vai, o le weekend foi lenei na se i vae atu nei lea na ou lokaina ai ia se tasi na fealualuai ma se to'i i totonu o le tatou savali. Faamolemole, e le mafai ona e sau ma aumai ni auupega i totonu o le tatou, pe fai mai e te ita i se isi la e te sau e te lamalama ai i ina. E loka au i le Matagaluega a Leoleo. Afai o i ai ni ou lagona faapena, Se loka. Malolo lelei i le fale. Ia, o lea la na ua tulai si uso lea i le faamasinoga i le vaiaso lenei, lea na matou lokaina, fealuai ma le to'i foi lele, ia ma nisi foi o auupega. E tatau lava ona e sau e te tafao, tafao ma le filemu ma le fiafia. Manatua, it's a family event a. O le o, o fuafuaga nei e mo aiga. E pei foi ona ou taua le ta polokalame, aua e te sau e faavaivai lau oga, aua o lea na i ai nisi o i latou ou te iloa la e faafofoga mai i le tatou polokalame, lea na molia ma taofia e le Matagaluega a Leoleo na feoai ona i le po lea. Lea la na, lea na loka le Matagaluega a Leoleo, ia lea foi la e, fa, e talia le taimi e tutū ai latou i luma o le, o le faamasinoga. Ah, o le isi vaega, fai si toatele o le atunuu lea la faimalaga ese atu ma Aukilani. Ah, Labour Weekend, ah, fai malologa, ia malo, malo le galulue, fai se malologa i ia taimi. A ia e manatua, ia sefe lelei lou laoa po o lou maota ae te le i faimalaga ese ma ma Aukilani nei, po o fea lava o i inei lea e te i ai e te fai malologa ai. Faamautinoa lelei ua kape tatou ogaumu, a, vaai palaka e tatau ona kape o le fale, o le tatou heater, ia o le tatou air condition, po o a lava vaega o lo o i ai. faamautinoa ua tape lelei a tatou vaega ia. Vaai se isi e o lou aiga e fai ma sau e asiasi mai lou laoa po o lou maota e vaai. Se a e sau lava ua leai se mea i le kapoki e le afaina pau le mea kaulia. O la e sefe a, aua o le tele lea o le auleofale, e omai le aiga matua leai lava se mea i le kapoki ma le pusa aisa. A o la e saogalemu le fale a. Loka le fale, loka lelei faitotoa ma tatou faamalama. Afai e i ai se alarm, seki le alarm. Afai e lelei sa lua mafutaga ma sa tou sootaga ma au tuaoi, talanoa i tuaoi faamolemole e fai ma vai ifo lou laoa po o lou maota. A, aua o le toatele o i latou, aemaise foi la le taimi lenei, o le fautuaga i le atunuu, faataatitia au polokalama. Fai si pisi o luga o le motorway i le taimi lenei ona o lea ua fegasoloai tagata e o i fafo atu o Aukilani, pe omai foi i totonu o Aukilani, e omai e holiday ai pe faaalu ai foi le weekend. O lona uiga, fai au fuafuaga e fuafua i le pisi o le auala i le taimi lenei. Ma le isi la mea lena, ai lea na o tagata. E i ai a tatou fagafao. Sao lelei. Ioe. E i ai le pusi ma le maile, tulou le faafofoga a le atunuu. E le faapea la latou o, ae neglect ai ia tagata ia o le aiga. E moli ai o le Tulafono. E moli ai o le Tulafono. E vaai lelei se mea e tuu ai ia meaai a le pusi po o le maile foi o le fagafao a le fanau. Ia pe logo foi ia le next door. Sao lelei. Taua tele lena. O le isi vaega, afai e o lo o sauni pe tapena foi e fai malaga ese, lava le malologa. O lea o lo o fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo i le taimi lenei i se pasi lea na lavea i Aukilani. Lea na, se electric bus lea na i Aukilani lea na maumau ai le soifua o le bus. Lea na mu foi lele, o lea o lo o fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo e pei e foliga mai ua kolosi e le isi taavale lea le isi le le moa o le auala ma soa ai loa le pasi lea. O lona uiga la, afai o e sauni e te fai malaga mamao, fai lelei se malologa. Ia lava lau malologa, lava lou malosi i le tino ma le mafaufau. Afai o e tagofia lava malosi, leai la, cancel la lea. Toe tolu o le tou malaga o le tou faiga malologa o lenei weekend, fai se isi long weekend. Ae ia lava lelei le malologa aua ne i tagofia lava malosi. Vaai le tatou taavale ia mautinoa o lelei totoga uma o le taavale, aemaise lava taofi o pau tulou, ia aemaise foi o salutimu ia lelei ma moli o le taavale. Tapena lelei, fai se fuafuaga ia lua le toatolu tagata i lua ave taavale, ma i ai laisene ave taavale e faatagaina ai ona feoai i luga o auala a Niu Sila. A o sauni e tapena mo se faigamalaga. Ona o le faanoanoaga o lea ua le asa lava le vaiaso o Savea ma le faafofoga a le atunuu ma i latou maumau le soifua ona o faalavelave i luga o le auala. Afai foi e te silafia ua i ai se faaletonu o le isi ave taavale, se onosai lou loto. Aua le tulia i lou sao, ae avea ma vaega e lamatia ai le saogalemu o oe ma lou aiga. Toeitiiti lava leai nisi o i latou e le o vevesi i luga o auala, e le o faaaogaina ai le laau malosi. O lo o faalala i le isi le faga o le isi tulou le faafofoga a le atunuu, po o nisi foi o auupega pei o le vaega lea o le sapelu, o ua mea. O lona uiga, onosai lou finagalo. Afai ua sasi le isi tagata, e sii lava lou lima e faa-say sorry ai pe afai o oe lea e sese. Ae afai e sasi le isi, vili le Matagaluega a Leoleo, ae aua e te tulia lou sao, aua leaga e te le o iloa Po o faaauupega ia. Sao lelei, aua o le isi lea vaega lea o lo o lamatia ai le soifua o le atunuu ma le saogalemu. O lona uiga, lava lou onosai i le vaega lea. E i ai le isi vaega o lo o aafia ai le atunuu i le taimi lenei, o le toatele o i latou o lo o le loloa mai o latou aiga. E amata mai la, mai tamaiti ua tuua le aoga le o i aiga, ae o i fale o latou fiu i le aiga. Matua faamolemole, vaega muamua, e le tatau ona e faataga ni tamaiti e o atu i totonu o lou laoa po o lou maota, pe afai e te le o malamalama i o latou aiga. O lona uiga, afai ua alu atu lau tama ma avatu se isi tamaitiiti, ua tatau ona e viliina le Matagaluega a Leoleo e faailoa i ai, e i ai le tamaitiiti ese lea e alu atu i lou laoa po o lou maota po o se uo foi a se isi o lau fanau. O lo o fiu nai aiga e saili i latou nei. Ia, oo loa i le vaega ua ave ai lipoti, a avatu la lipoti i latou lea o le Matagaluega a Leoleo, a la ua i ai lau valaau i le Matagaluega a Leoleo e ese le tamaitiiti lea e nofo i lou fale, faigofie ona maua. Lua, e i ai nai o tatou tama ma tina matutua, ia, ua i ai le vaega foi lea o le dementia, a. Afai e te maua i luga o le auala tulou le faafofoga a le atunuu po o fea lava, faamolemole, vaega muamua e te faia e le e te le i avea i latou nei i lou loa po o lou maota, vili le Matagaluega a Leoleo. Fai se fuafuaga ma, ma fai se lipoti, ona aumai lea e le Matagaluega a Leoleo se fautuaga ia te oe i le isi auala e tatau ona faia. Leaga e manatua Savea, e i lou lava loto mama, tulou le faafofoga a le atunuu, lea e te avea nei o tatou tama ma tina matutua nei, ma alo ma fanau laiti, ae ono avea ma vaega e ono fesiligia ai lou faamaoni e le Matagaluega a Leoleo. Aisea? O le upu moni o lo o i ai faafitauli i nisi o, o soligatulafono mataga o lo o faatinoina e nisi o i latou e mauaina fanau laiti, ia aemaise tama ma tina matutua o lo o i ai nisi o, o aafiaga i le mafaufau. O lona uiga la, fai muamua lau galuega lea i i, ae te le i i ai se fuafuaga e ave i latou i lou laoa po o lou maota. Silasila foi oe i lou saogalemu. Ah, o lona uiga la, vili muamua le Matagaluega a Leoleo mo i latou o lo o i ai o latou a, nai o latou tauaiga o lea e tau sue. Aua e te faatalitali seia 24 itula pei o vaega o le Tulafono po o fautuaga a le Matagaluega a Leoleo, ae alu oe e ave lau lipoti i le taimi lea. A, a e alu atu e faapea mai le Matagaluega a Leoleo, okay, lea ua i lau lipoti, ae uma loa le 24 itula ona e toe sau lea e toe a, toe fai mai lau siaki. O lona uiga e tatau lava ona faia vaega ia mo i latou o lea o lo o ua le o atu i o tatou aiga, po o nisi foi o tatou aiga o lea ua tatou mauaina le auala o lo o tausailia o latou aiga, aemaise lava i latou e le lelei le igilisi a. E ese la le taua o le vaega lea. O le isi vaega e tatau ona faaeteete le atunuu o le pikiina o tagata foi lele o savalivali i luga o le auala ma faatutu taavale. Le tau e tatou foi lele o le au hitchhikers a. E se le, le, e i ai le, le lagona alofa o le tatou atunuu, tatou te pikiina i latou nei o lo o savavali i le auala e suesue lifi. A e te le i pikiina, tatau ona e tilotilo muamua i lou saogalemu ma le saogalemu o lou aiga. E te le masani i le tagata lea. Ai seivagana se isi e te masani ai, ona tau feoloolo lea. Ae afai o se isi e te le o masani ai, a, e tatau ona i ai se faaeteetega ia te oe i lou pikiina o i latou nei. Vaega muamua, e te le iloa po o ni tagata o lea e sue e le Matagaluega a Leoleo, ma e ono aafia ai lou saogalemu ma lou soifua. O le isi tagata na ona oso atu i totonu, faasino atu le gafi po o le faga ia te oe, tuli oe i fafo ma lou sa, ae sosola i le taavale. O lo o tupu le vaega lea Samoa i le taimi lenei. O lona uiga, fai ma le faaeteete lau galuega alofa. Silasila muamua i lou saogalemu ma le saogalemu o lou aiga. A, o lona uiga la, aua e te tu, a, vili muamua le Matagaluega a Leoleo e lipoti ai latou faamolemole e isi tagata lea e savalivali i le auala, a, ia lena foi, a e manao e tu le taavale, tuutuu i lalo sina va foi lea lea o le tioata, a, talatalanoa atu i fafo po o okay, a, loka lelei lou sa, aua ia faitotoa, aua e te tatalaga, ona e tele le vaega e ono aafia ai oe i lou saogalemu ma lou soifua ma lou aiga, pe a e tu atu, ae le o se tagata lelei, a o le tagata faaletonu lea, lea o lo o, o lo o suesue lifi. A. Ia, o lo o faia le tele o poloka a leoleo i le weekend lenei. A, o lo o toatele foi latou o lo o faatuina e le Matagaluega a Leoleo. Manatua, e le vaega lea e taua e le Matagaluega a Leoleo le RIDS a Savea, pei o le isi lea vaega, o le taimi lava e maua ai oe e le Matagaluega a Leoleo i vaega ia e fa, e leai se avanoa e tuu atu ia te oe. O le RIDS po o le vaega lea o le restraints, a, faia lou fusipau. A le faia lou fusipau, le faia nofoa taavale o le fanau, le faia fusipau o lau pasese, e mautinoa e maua lau sala e leai se avanoa e tuuina ia te oe. Impairment, afai e te silafia ua alu le malaga a ua e le lava, ua tatau ona faatafa le taavale i autafa o se vaega saogalemu o le auala e fai sina malologa ae le i toe faaauauina. A le na foi, faatafa i autafa, alu ifo e fai sina malologa, ae sau le isi avetaavale lea i le laisene e faaauau le faigamalaga. A, afai o e faasuaava, e le tatau ona e tagofia le tatou taavale. Afai o lo o i ai se gasegase ia te oe, faamolemole, faatafa i autafa o le auala, vili lea le tatou fomai po o le ambulance. A. O le isi vaega o le distraction a. Po o le vaega foi lele e faasesea oe ma faalavelave ia te oe, telefoni. Le tatau ona e talanoa i le telefoni a oe i luga o le magaala o fai ia o lo o alu le taavale. A, kuli autafa o se vaega saogalemu o le auala, ae le o le ogatotonu o le auala po o le ogatotonu o le motorway. kali lau telefoni i fafo. Ma e le tatau ona e talia le telefoni seiavagana o se faalavelave faafuasei. A, tatau ona aveese le telefoni, faaaoga le vaega lea foi e tau e tatou o le hands free a. E tali lelei lau telefoni. A, afai o lua misa ma le loomatua po o le toeaina, a, leai, tau taofi lea vaega, faatu le taavale. A, o le isi vaega o tatou musika ua fai lava si leo tetele, ua le lagona ai e i tatou ia taavale a leoleo po o le falemai po o le tinei mu i taimi o faalavelave. O le isi la vaega pito sili ona taua, o le saosaoa faatulafonoina, speed a. O lona uiga e tatau ona fuafua le saosaoa o lau taavale Ia lava, ia i lava. taimi o le tau ma suiga o le tau i luga o le auala. Fuafua foi le saosaoa o lau taavale i le saosaoa faatulafonoina e soo lava se magaala. O le tatou fautuaga masani lava lea e fai i le atunuu. Ioe. A sau e 100, aua e te tuli i le 100. E mafai ona e alu i le 80 i luga o le tatou motorway. A sau ua 50, tuu mai laitiiti i lalo. O le uiga la lea o lau faamatalaga, fai si tele o tatou poloka o le a fai i le weekend nei. A e taumafai foi lele le Matagaluega a Leoleo ina ia faasaoina le saogalemu o le, o le tatou atunuu i le tatou Labour weekend o lo o tatou feagai ai. Mai tatou magaala e tatau ona usitaia. O faailoilo, o moli, e tatau lava ona usitaia e le tatou atunuu. Ia aemaise lava taimi nei o le tatou Labour weekend o lo o i ai. A, Savea. Malo, faafetai taua tele le faamanatu. Aua o le mea lea e ala ai ona ou avatu le tuualalo foi i le paia maualuga o le atunuu pe a oo ina manava galuega. E ua vavevave ma manao e vave ona oo i le fale. Ia ae tupu ai faalavelave i le saosaoa faatulagaina o luga o le alatele, aua o le taimi o le e pisi. O le avetaavale la la e pei e faale lelei lona mafaufau foi lele ou te faaigoaina, vaai, ua lava le vale e tasi i luga o le auala. E lua loa pe tolu vale tupu loa ma le faalavelave, misa vale, ae o atu foi ma isi vale, tutū la a latou taavale ae tapue ata. Sao lelei, sao lelei. Poloka atoa le mea. Alu oe e fai sau, you know, it's common sense e tuuavanoa foi ma lava lou onosai i luga o le alatele. Ioe. E le, ese le taua o le vaega lea. Ah, aua o oe lea e te alu atu e te alu e te faakopekope ua e tuai. O lau lava fautuaga i le atunuu, a ua e tuai, Tuai. Tuai. Ioe. A, aua le avea lou naunau foi lele e te oo i le vaega lea, aua a faapea, tulou le faafofoga a le atunuu, afai o le lotu e amata i le 9, e le faatali mai le lotu ia te oe. A, afai e amata i le 9, e amata i le 9. Afai ua e tuai, ia onosai. E leai se isi e tuuaia o lou lava faatamala. A, e le avī fua la lou tuai ma mea o le a e ita i le isi tagata i luga o le auala i le silou olaga. Sao. A, ma avea ma vaega e lua ke vevesi ai. Ngai oso atu lea i leo i fafo, kolo le faafofoga le atunuu, aligaliga ai lou maka oe. Ai o lou faakama. E ke oso atu e poki le toeaina ae poki oe le toeaina. O lona uiga, lava, lava papale ma lava lau onosaia. E faatutupa oe. Ae isi o matua e lelei latou lima e faatutupa. Maise a fealofani, a, maise a tina e fealofani, a. O lona uiga, e tatau ona e fai fuafua i le saogalemu o le isi tagata i luga o le auala, a, ese le taua o le vaega lea. O le isi la vaega ua avea lou tuai, ma mea o le a lua misa ai ma le tinā po o le tama o le aiga i totonu o le taavale. Oo ai loa i sauaga i totonu o aiga ona o le a? Ona o le le lava o lau onosai. A. Ia fai loa ma le mea foi lele sa tini. A, ia o le a vaai la faalavea loa ma le taavale. Ke i a le ua faalakalaka ki o kafa o le pomoli, e ala ku so mo i pomoli. O lona uiga, e tatau ona fuafua lelei le tatou taimi. A, o le fautuaga lava ia, afai e amata i le 9, afa le 8 e i o le falesa. A, i le faafofogaaga a le atunuu. A, afai foi ua tuai lau auala i le taeao pe sa e pisi i le galuega e alu ai i le lotu, se mea e te popole ai, faifailemu pea lou sa. A, aua e lelei lou taunuu ma le saogalemu, feoloolo pe a maua oe e le leoleo avatu lau sala, ae leaga pe a te i ua e le taunuu ua lavea le taavale maumau ai se soifua ona o oe, pe maumau ai foi lou soifua. E ese la le taua o le vaega lea mo le silafia o le atunuu. Ona ta oo mai lea i le vaega lea o le pule o le soifua. E le mafai ona uma vaiaso uma o le ta polokalame ae le avatua le fautuaga a Savea ma le faafofoga a le atunuu. Ou tilotilo ma le faanoanoa i lenei vaiaso, o lo o toatele lava le soifua maumau i le pule o le soifua. O lo o toatele i latou o lo o taumafai e pule lo latou soifua. Ma avea lea ma vaega ua le ua le tau lau o le, o le lagona sa i ai e pule ai le soifua. Ia a lea ua kigaina le falemai ia, o lo o taumafai fai ia togafitiga a alii ma tamaitai o le Matagaluega a le Falemai e faasao lou soifua. O lau fautuaga i le atunuu, afai ua i ai se tasi ua folafola ia te oe lea o le a pule lo latou soifua, aua tatou te faaleano i ai. Leai. O le taimi e afe atu ai se isi ia te oe po o te lua misa ma le tina o le aiga, faapea atu i te oe, koe a o lou pule loa i lou ola. Ua tatau ona e vilia le Matagaluega a le Falemai e saili se fesoasoani mo i latou nei. Ah, aua te faatali ke faapea, ah, ailoga e mo'i. Ah, ie, na o tala foi e faafefea ai au, e leai. O lau fautuaga i le tatou atunuu faamolemole, fai se fuafuaga. Ona o le isi lea vaega e vili mai loa le atunuu i le Matagaluega a Leoleo e tau mai ai o lea e fai se misa i totonu o le aiga. O le fesili lava lea e tele ina fesili le Matagaluega a Leoleo, o i ai se vaega o lamatia ai le soifua? O a ni faamatalaga e fai mai lea, fai mai loa, o lea fai mai o le a pule le ola. A, ia, maua loa fesootaiga a le Matagaluega a Leoleo ma le falemai e fai se fuafuaga. E lelei le fai ma saili se fesoasoani i le taimi lenei, ne i te i ua tuai, ia, ona fai lea o se ma avea ma vaega e tele ai le mataupu ma tele ai se aafiaga ogaoga e oo i lou aiga. A, ae o lau fautuaga, saili se fesoasoani ona o lau vatilotilo ai Savea ma le faafofoga a le atunuu, e moi pe tai toafa, toatolu, toalima i le vaiaso o lo o maumau le soifua faapea tagata, a i se tamai numera e leai. O le tamai numera lena e le tatau ona i ai. E le tatau ona maumau se soifua i le pule i le soifua. One is too many anyway. Oh, too many. Ah, e le tatau lava ona, ona i ai se avanoa e maumau ai soifua ona o le pule i le soifua. Ah. Fai si whakapupulaia o le osofaia e taifau o le lau, o tagata lautele. Ah. Ana ua lava tino tino. Aiga i mea ua le faga. A fai mai o se taifau, tulou le faafofoga a le atunuu, a fai mai o se taifau a se a se aiga foi lele palagi faapea ia leai la pau lava e i ai se faaletonu o le mafaufau o le taifau. Ae a fai mai o se taifau a le tatou atunuu, e ola e ai le ana taifau. Ia, me fafaga i le laau le maa. E tele le aafiaga o oe i le Tulafono. Pe afai lea e osofaia lau taifau, se isi lava o le atunuu, a aemaise lava i latou o lo o savavali i luga o le auala, ae puna le taifau pe oso i lalo o le pa. A, o lau fautuaga faamolemole, e tatau ona i ai se vaega ina ia malutia ai le atunuu mai au taifau. A, e tatau foi ona i ai se vaega ua tatau ona e faia se galuega alofa ma se galuega fesoasoani i nai taifau. Aua o le taimi lava e ai ai le taifau lea, tulou le faafofoga a le atunuu i se isi, tele ia o le avanoa e ono tapeina ai, tulou, faale-tulafono lau taifau. Ia, o le fautuaga la, e tatau ona vaaia faalelei e tatou, aemaise lava alo ma fanau laiti o lo o savavali o i le aoga. Ua fai si toatele o le faasea, fai si tele o le faasea mai nisi o aiga. Ua faigata ona o tamaiti i le aoga ona o lo o i ai taifau a nisi o aiga. Manatua foi, tau lava ona loka le tatou taifau. Ia manatua, tau foi ona lesitala. O le vaega pito i sili lea ona taua. Mo e aemaise foi la mo tatou aiga, afai e te silafia o lo o lamatia oe ma lou aiga i taifau o le tuaoi po o luga o le auala, ua tatau ona vili le animal management a, po o i latou lea o lo o vaaia ia, ia manu, a, meatuaolo, ia po o le a lava, po o fagafao, po o a lava, a. Latou lea e vaaia le aualii. Manatua e oo i solofanua tulou le faafofoga a le atunuu, a, e oo i mamoe. A, ua sao i fafo ma pa tulou, e oo foi i fagafao, a, e tele na aafia ai le le saogalemu o le atunuu. E tele ia o taimi matou te talanoa ai ma nisi o uso foi o lo o faigaluega i lalo atu i tua atu o Aukilani. Tele ia o galuega e o e faatamaia ia mamoe o solofanua tulou, ia po o po o povi foi o lo o ua taaloa foi ua sao mai fafo ma le pa. E tele le avanoa e afaina ai le saogalemu o le atunuu mai fagafao nei, aemaise, aemaise lava ia, ia taifau a. Ia. Ona o le faatamala o i latou e onaina ia meaola nei. A, o lona uiga, fai se fuafuaga. A, o nai vaega na o lo o fai si pisi o le Matagaluega, ma le tele o nisi vaega pei o le gaoi, a, kalepe fale, kalepe taavale, kau feoloolo le ram raids Savea. Pe a ua kau leai. A, e laki pe a maua se ram raid i se vaiaso se tasi pe lua vaiaso. ua fai lava si, o le mea lea e faafetai ai foi i le atunuu i le lagolago i le vili mai le Matagaluega a Leoleo. O le isi vaega lea e faapopoleina ai le atunuu, fai lava si toatele o alo ma fanau laiti o lo o feoai i le tulua o le po ae le iloa po o fea o i ai ia matua. I le laitiiti lea e i ai, 14 tausaga, 12, 11. O le fesili, o le a le mea ua le logoina ai e matua le Matagaluega a Leoleo i alo ma fanau? O le o i, na o se fautuaga lava Savea ma le faafofoga a le atunuu. Afai e te silafia ua lea ua o alo ma fanau e fai se malologa, toe alu e toe siaki le potu. Ona e i ai le amioga foi ia a isi tamaiti feosoi le faamalama. O lona uiga, fai au siaki, faamautinoa lelei o i ai alo ma fanau. A ou tilotilo i le vaiaso lenei, 11, 12, 15, i lalo ifo o le 16 tausaga, o lea e maua e le Matagaluega a Leoleo o feoai solo i le auala. Ae le o iloa e matua. Te i a matua o le tuitui atu o le faitotoa, ae o atu leoleo ma le atalii po o le afafine lea. Tele le avanoa e ono tutupu ai nisi o faalavelave ma faafitauli ma fai ai e nisi soligatulafono i fanau nei i le taimi lea o le vaveao ma le po lea o lo o feoai ai. Lua, e tele le avanoa e faatinoina ai e fanau laiti nei soligatulafono i taimi nei o le po. O lona uiga faamolemole, matua, siaki le fanau. Afai e le o i ai, ua tatau ona vili le Matagaluega a Leoleo e lipotia ai ia alo ma fanau nei ina ia sailia e le Matagaluega a Leoleo. Ia o nai vaega na mo lenei vaiaso. Tapena atu le tatou atunuu i le weekend. Tele i lau Afioga. Ua ta pai lava i mea e taua tele. Manatua foi, o le taaloga lea a Samoa ma Toga lea e fai i Ausetalia, e taaalo i o ia auelua, ae savavali ai Samoa ma Toga i inei. Sao lelei. Ia, o le ala la lena, e faafetai foi e le i tele tele ni aafiaga se i vagana nai tamaiti na na ou faalogo na pau mai le taavale le loli lena, a ua lelei ua papai ai ia leoleo fai se fuafuaga i ai ia i latou ia. Ae lafo atu lenei avanoa i lau Afioga, o lo o faafofoga tapuai mai le atunuu, ia ona ta taumavae ai lea. Faafetai i lau Afioga Savea Samoa. Ia, ae faamanuia atu i alo ma tama fanau o le tatou atunuu lea o le a faia taaloga i lenei weekend. Lau Kilani Samoa, lea o lo o faia, o le a faia latou finals. Ia, ma i latou foi lea o lo o final le bowl, ia o le plate ma le, ma le ipu autu. Manatua, o isi nei taaloga lea o lo o faatau i ai se popolega o le Matagaluega a Leoleo ona e tele na misa ai nisi o au. O le fautuaga lava ia ia i latou o lo o taaalo, ia taaalo faatamalii. Manuia ia outou faiva o le a tapena atu ai i lenei weekend, ia maua foi le saogalemu. Vili le Matagaluega a Leoleo pe afai e i ai nisi o vaega, ia aua e ta te alofa i le tatou Aukilani Samoa ma le Komiti ma i latou. E a i latou e vevesi, ae ono fesiligia ai ia taamilosaga nei po o le mea o sefe mo le atunuu. O lona uiga la, tatou galulue faatasi ina ia saogalemu ia ma uni ma sao foi le faamoemoe o le Komiti faapea foi nisi e au o le tatou atunuu o le a feagai ai. So Samoa ia ma le au foi o uso mai Toga, ia manuia le tou faagatama, manuia foi taaloga o lenei vaiaso. Tapuaiga si o tatou atunuu, ia tatou maua se tapuaiga filemu ma le fiafia. Faamanuia le Atua i fuafuaga a le tatou atunuu o lo o tapena atu i le long weekend, maua se weekend fiafia ma se weekend manuia i le alofa o le Atua. Manatua o tatou numera masani o le 111 e vili ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei. Ia faapea foi le 105, viliina ai le Matagaluega a Leoleo i nisi o faalavelave ma vaega e fia lipotia ae le o se faalavelave faafuasei. 021 191 o 849, ia e maua ai le fesoasoani mai la tou auauna e soo lava se taimi e faamalamalama ai vaega o le Tulafono. Ia, faamanuia atu foi ia le aso soifua o le tina o Kamiki alii i le aso Sa o le a gafua nei, o lenei se tatou polokalame, ia faafetai galuega silisili ma lelei o lo o e fai i totonu o si o tatou aiga, lau Afioga Laitiiti Malu Maina Tupai Ashu, ia manuia lou aso soifua i le aso 26 o lenei masina i le aso Sa. Manuia foi le aso Sa tamaiti o lo o feagai atu ai ma le Ekalesia, ia le Ualota foi ia Tolu, Tamaki Third i lenei weekend, ia ma i latou uma lava po o fea lava o lo o i ai nisi o ekalesia o lea faatoa fai a latou lotu tamaiti i le weekend lenei. Ia faamanuia le Atua i alo ma fanau i lo latou aso sa. Faamanuia foi le Atua i lau Afioga Savea ma Faletua ma le nofo alo ma le aiga alii, tapena atu foi ma fuafuaga o lenei weekend, ia faapea foi si au ekalesia, nai ou aiga ma nai au uo, faamanuia le Atua ia maua e outou se weekend fiafia. Ia, faamagalo le atalii ma le auauna faatauvaa, tatou toe feiloai i le vaiaso fou muamua. Soifua ma ia manuia. Ia, malo saunoa i lau susuga i le Alii Malu o le Malo, o lea ua seu i fanua le faatamaso aliiga a le Alii Malu o le Malo. Faafetai i le avanoa lelei o lo o timai ai pea ia, ma faamanatu i le atunuu le taua tele o oe ma le Tulafono, le puipuiga o oe ma le puipuiga o le isi foi tagata. Manuia tele ou faiva, o le a tatou feiloai i lea foi vaiaso, manuia foi le long weekend, ia, pe a tatou foi mai i le vaiaso fou, ae faasoifua ia mo le taimi nei. O se pese faaevaeva ai lau vakalele. Nei ua tauina mai o le olaga sa Iesu na fai, ua sau o ia mo sona aso fiafia. Sila the man, ha. E a mai le aso, sekeli sipso, Max, kau sekiseki aku rap palo uso. Ua faalogo le host i le kele o le au master la lufia Amerika. Ova le mimika, asu i le musika. Se fai mai o master mfa gangster rapper. E fekau ia M&M iloa kusikusi. Iu le aoga iloa fai kau le kusi. Ku ifo la e rapper ne lua sau fai mai o master. Ero le sifi o ivalea ova le lauasa. Ua tauina mai o le olaga sa Iesu na fai, ua sau o ia mo sona aso fiafia. Ua ou tu i talane, ae se i fai ae o siona pale, ma ona mata e moemo fepulafi mai, leai se uiga. A o lenei ua tauina mai, o le olaga sa Iesu na fai, ua sau o ia mo sona aso fiafia. Aua le faanoanoa eva musika Samoa. Aua le faaloaloa mama uma. Si au musika. E, e. A o lenei ua tauina mai, o le olaga sa Iesu na fai, ua sau o ia mo sona aso fiafia. Ua ou tu i talane, ae se i fai ae o siona vale, ma ona mata e moemo fepulafi mai, leai se uiga. A o lenei ua tauina mai, o le olaga sa Iesu na fai, ua sau o ia mo sona aso fiafia. Ia o pesepesega malie lenā ma le aufaipese a le KDU e aualofa atu ai iā outou uma lava na o master, fa master. Talofa lava faaopoopoga o tala fou a le Radio Samoa mo lenei aso Faraile. Ua i ai nei nisi sa po o sanctions ua tuuina e Amerika i luga o Lusia e pei ona faailoa i lipoti a le CNN i se feiloaiga a tusitala ma le failautusi o le Fale Paepae o Caroline Leavitt. Fai mai a ia i le lipoti afai e faitau i sa ma silasila i ai, e fai lava si mamafa, ma ua maitauina foi le i ai o suiga i le faatauina e Initia ma Saina o le suauu mai Lusia. O le gaoioiga ua faia e Amerika i le vaiaso nei ua tuuina ai isi sa i luga o Lusia ma ana kamupani suauu e lua aupito tetele ma valaau ai ia Moscow ua tatau loa ona faamuta le taua i Ukraine. Taua e le Failautusi e fai si mamafa o sa ua tuuina nei, ma e le taumate o le a i ai aafiaga tetele a o talia ai se taliane a Lusia i lea gaoioiga a le Malo tele. O le Tupu o Salesa le Lua, le uluai sui o le Aiga Tupu o Peretania, ua fai tatalo faatasi faalauaitele ma le Taitai o le Ekalesia Katoliko i le lalolagi o Pope Leo XIV ina ua malaga ane mo sana malaga aloaia i le Vatikano i le vaiaso nei. Ua faailoa i lipoti a le Sistine Chapel na fai talosaga faatasi ai le Tupu o Salesa ma Pope Leo i se sauniga faapitoa sa faia i Roma. Le aufaipese tuufaatasi mai le George's Chapel ma le Chapel Royal, peseina viiga o le Atua faatasi ma le aufaipese a le Sistine Chapel. Fai mai nisi o le vaaia o ata o le tau faitatalo faatasi o le Tupu ma le Pope e faailoa ai le loloto o sootaga i le va o Katoliko ma le Anilikana. O se pepa o faamatalaga mai le Vatikano ua taua ai, o le agaga maualuga ia faalauiloa le filemu ma le puipuiga i le taimi o le tele o le mau luitau o lo o feagai ma le lalolagi. Ua upuia le Sui Peresetene o Amerika o JD Vance ma le Failautusi o le Malo o Amerika o Marco Rubio se gaoioiga a le Palemene o Isaraelu agai i le ave faamalosia o nofoaga ua nofoia i le West Bank. I le iuga o le faigamalaga atu a le a Vance i Isaraelu, ua ia taua ai o se faiga faavalevalea tele lea faapolokiki ua faia ma ua maea faailoa atu iā Isaraelu o le gaoioiga ua latou faia ua faamatau ai ma le fuafuaga a Trump e faamuta le taua i Gaza. Ua maea faailoa ane e Netanyahu o se tulaga faavalevalea tele ua tulai mai ma e le i palota i ai lana Vaega Faaupufai. Taua foi e Netanyahu o le fuafuaga a Amerika mo Gaza o le a avea foi ma latou fuafuaga. O lo o i ai foi se faatalanoaga a Trump sa lipotia i le Time Magazine, afai ae tupu le tulaga lea o le ave faamalosia o le West Bank e Isaraelu, o lona uiga o le a toe faaleaogaina uma le fesoasoani a Amerika mo lea atunuu. E toatolu alii ua faasalaina nei le falepuipuina ua faamaonia moliaga e faatatau i fualaau faasaina na sae ai ma se vaa taugata i gataifale o Western Australia. Fai mai le Nine News o le toatolu lea na maua i le 2023 ina ua sae le vaa na malaga ane ai sa lau i ai le le uta e silia ma le 300 kilo le cocaine ua sou le sami i lata i Albany na sae ai. O i latou uma ia e mai Ausetalia i Sisifo, 38, 47 ma le 51 tausaga le matutua. Ua lauina ai o latou iuga i le Faamasinoga Faaitumalo i Perth i le vaiaso nei. O le 51 tausaga e 12 tausaga ma le 3 masina i le falepuipui, o le 47 tausaga e 8 tausaga ma le 38 tausaga e 9 tausaga ma le 3 masina e nofo sala ai i le falepuipui. Ua taua i le lipoti pe a ma le 100 miliona le tupe e maua pe a faatauina lea uta tele o le cocaine na maua i suesuega a leoleo. Ma le tala mulimuli, ua le manuia le taumafai o le au soka a Samoa i lalo o le 17 tausaga le matutua i le itupa o tamaitai ina ua faiaina ia Kanata i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi o lo o faagasolo. E ta le afa o le taaloga o lo o sili ai o Kanata 2 i le leai a Samoa, ae o ai faaiu o le taaloga Kanata e 6 Samoa e leai. Taua e le faiaoga o le au le Radio New Zealand, e ui o se faiaina, peitai, o se malo lava mo Samoa, auā o au ia e taaalo ma Samoa o au tetele le lalolagi, ma o le a faaauau pea ona ao mai ai lesona mai ia taaloga mo le agai i luma. O le taaloga mulimuli la Samoa i Pool Games e fetaui ai ma Nigeria, ma e manaomia ona maua sa latou malo ia sao ai i le pau ma nofo. O lea taaloga e faia i le taeao o le Aso Sa o muamua i le ta o le 5 i le vaveao taimi Samoa. Tala ia le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei foi aso Faraile. Faamoemoe o le a tatou toe feiloai foi i le vaiaso i luma pe a momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola i se isi faaopoopoga o tala mai atunuu mamao ma le Pasefika a le Radio Samoa. Faasoifua ia. Radio Samoa. 105.3 Amo. Ata. Ia lena siufofoga o le tausala Samoa. Ia, e taualuga atu ai ia tatou talafou na mai le Pasefika ma isi atunuu o le lalolagi, ia ma taualuga atu ai foi ma le polokalame i aso Faraile taitasi o oe ma le Tulafono, ia faatasi ai foi ma le fofoga o le tatou polokalame le Afioga i le Alii Satini, le Alii Malu o le Malo Tumanuvao Siki Asiu. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Alii Malu o le Malo, agalelei le Atua i tiute ma faiva alofilima, le sapati foi a lo outou Ekalesia ina ua magoto ifo le la i lenei afiafi, ia, manuia ou faiva, ia, aemaise foi o galuega o le a faatino i le faaiuga o le vaiaso. Ou te le iloa i ai po o le a le taaloga lea e faatino a le tatou au a le New Zealand Kiwis, a o le tatou au a Samoa, ia, e taaalo le Toa Samoa ma Toga i Ausetalia i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, ae sa vavali ai tagata i inei. Lena foi la ua toe faamanatu atu e le alii malu o le Malo, le alii Satini, ia Tumanuvao Siki Asiu, vaai lau amio, vaai lau amio, teu lau amio, aua tou te tietie i luga o le bonnet o le taavale, na na fai e fai ai le, e tuu ai le afi. E leai se nofoa e fai ai i luga i ma se ki'eki'ega e fai ai. Ae ave la e le tagata ona le loli, ia, ua outou iloa le taunuuga o le mea e oo i ai. Na foi la na na taofi ia ma lapatai foi e leoleo ia se tasi foi avetaavale i le solo a taavale lea na se i mavae atu nei i le taaloga a Samoa. Ia ma le Kiwi, Avatu le faamanuiaga mo le tatou au, ia ma le alofaiva i le faaiuga o lenei vaiaso, le Toa Samoa ma le Fetu Samoa, a o i ai i le taamilosaga o le suega siamupini o le ipu o le Pasefika i le taaloga o le lakapi liki. E foi le avanoa lenei e faatalofa ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Palemia, a o faalepa ai lou sa i nei, ia ona o gasegase ua lau silafia i le atunuu, o lo o tatalo mo lau Afioga, ia ma le faletua aemaise foi le aigaalii, ina ia vave ona toe faafoisia le malosi, ia ma toe taliu le uto e faaauau faiva e pei ona totofi ma filifilia ai oe e avea ma Palemia o le atunuu o Samoa. E le gata foi i lea, faafetai o lo o e sii gasegase mai, a o lo o faatino pea ou tiute faale-taitai, faale-Palemia, ona o le toatele o nisi o taitai o isi atunuu, e pei o le Afioga ia Vaovasa Manaia, Winston Peters, o ia, ia, o le Minisita o le Va i Fafo ma Mataupu Faava o Malo, lea lava na oo mai e asi lau Afioga, ia ma talatalanoa foi i tulaga o fuafuaga alualu mamao a le Malo fou Tutoatasi o Samoa, le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo le agai i luma. Ia, e le gata i lena, o le tulaga o galuega faavaitaimi, o le tamaoaiga o Samoa, o faiga paaga ma investments e tatau ona faia mai e Samoa i totonu o Niu Sila nei, ia ma investments a Niu Sila e mafai ona faatino i Samoa i faiga paaga. Infrastructure, o le tulaga o le atinae, faatinoina o galuega tetele a le Malo, ia ma le fesoasoani atu foi i le tatou paketi i le taimi o le Tala Faatatau o le Tupe. Pei o le mataupu lena o lo o faatino i le taimi lenei i Samoa, ia lea na malolo ai le fono ina ua tea laitiiti le itula e 2 i le aoauli nei. Ua maea la ia saunoaga faataupou, all the maiden speeches have all been done, and correct me if I'm wrong, if there is anyone that is left to be staged i lea vaiaso. Pe te ua i ai se tasi o misi i lana lauga ma le saunoaga faataupou, po o le maiden speech foi. Ia, ae e manaia uma lava lauga. Ioe, matagofie le tofa ma le finagalo faaalia o sui uma lava, sui uma o le Maota Fono. Ioe, ia se i vagana ai foi ia nisi foi o lo o tau matauina ai ia le gagana ma upu o lo o faaaoga i taimi o felafolafoaiga. Ia lena la lea e pei e sa'i ai le toatele ma agai atu ia le toatele i luga o upega tafailagi, aemaise lava le upega tafailagi lea o lo o faaaoga mai e le Palemene o Samoa. Ia, ma fai ai le faasea i upu foi lele, ia ai ua mao se upu, toe o le mea na fai lava ma le iloa lelei, a o lea e ola le microphone. Ala lena e avatu ai pea le tuualalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ina ia mataituina uiga ma amioga a sui usufono i totonu o le Palemene, ia ma upu latou te soona lafo, ae le iloa o lea e apo mai e le microphone ma faalogologo atoa i ai le atunuu atoa. Na faapea, ae ana pau lea o le Palemene e faataga ai le mea o le palauvale, ma le fai upu sa i totonu o le Maota. Pe a le faia i ai se mea. Pau foi lea o le Palemene, e faataga e e le tagata pei se gangster foi lele ma tatui i luga ona lima, tatui le ea ma e e i totonu o le Maota Fono. E manatua, lea la ou toe fai atu foi. Ua malae ma maota tauave ma mamalu tauave Samoa. A o faatino le faafouina o le Maota i Tiafau, o fea lava ua tasi ai le finagalo o le Afioga i Le Ao o le Malo faapea foi le Afioga i le Pule o le Palemene, le Afioga i le Fofoga Fetalai, e fai ai le fono, o i ina lava ua mamalu ma tauave ai paia o Tiafau. Ioe. Aua la tatou te solifono ma soli palemene ma le migao ma le mafaufau i ituaiga mea ia. Leaga o lea e maimoa ma silasila ma molimau le atunuu ma faafogafoga atu i ai. E le o se mea lelei. Ae amata mai ia te outou o faipule o le Maota, o e na tuuina atu i ai le pule a tagata, e te alu ai e fai oe ma fofoga taumauli o lou itumalo i totonu o upufai o Malo. Ae a faapea la o le ituaiga gagana ia o lea e aumai, e le tuumamaina i lagona ma loto o tagata ma le latou aiatatau. Tusa o le mea lea, mea le migao. Ioe. Ma e ua fai soo foi le upu lea a Tuilaepa i totonu o le Maota Fono ma le Palemene, e le milia faauu upu o le atunuu i totonu o Tiafau. Ia la ua fai atu lau tala lea, ua fai soo lena upu. O le a tuufau lava la e fai mai ma, ia, ia saunoaga le mafaufau ma lafoga le, le migao. E le tatau, ave upu na, fai o i le tou nuu ma le tou aiga ma lo outou itumalo. Ae a oo mai loa i paia ma mamalu o Tiafau, faaaoga le gagana taua a le atunuu. Aua e faaaliali mai loa le mataupu lea faapea, o, a fia palauvale lava la ma lafo ia upu mataga a le faipule, pule na ia, o le mea lea e tau e le uua, e le milia faauu ia upu o le atunuu lenei. Ia la lena, fea la o i ai la outou tofa ma la outou faautautaga i upu susua o le atunuu ma le aganuu a Samoa ma lana gagana, le vaogagana ma muagagana, ma le gagana faaaloalo, le gagana faamatai. Ioe. Ia ona outou o laia lea ma feei solo ma faamai, ua leaga le gagana ua faaaoga e le atunuu ma tagata i luga o le upega tafailagi. A o lea e maimoa ma silasila atu ia te outou ia e amatamea mai totonu o le Maota ma le Palemene. Le migao, le mafaufau. Ioe. E lena, na ona ou papai ai i le mataupu lena. E le tatau ona toe faia lena upu faapea, toe faafoi ia le Palemene i le mea sa i ai. Fai mai e sua le aulapa uta ma le aulapa tai, o gagana na faaaoga e toeaiina i ia aso. O le gagana lea, ioe, e tauga le gagana ae ese upu e le i palauvale toeaiina i ia aso. Sa mau le toafa, ia ma le toavae foi i le tulaga o le faaaogaina tatau ma lelei o le gagana e avea ma faataitaiga i tupulaga lalovaoa a Samoa o lo o maimoa ma faalogologo se faataitaiga lelei tou te faia. Ioe. Ia lena, se i taatia atu i autafa o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, aua ia le agai i luma, aua e tatau lava ona fai se mea i le mea lenei. Ioe. E leaga foi le pisa atu o le atunuu ma avatu ma faaalia o latou manaoga e faaaoga ai le latou aiatatau, ae faamoloau foi lava ona leai lea o se aoga, ia ma toe tapisa ifo ai mulimuli i se isi taimi. And this has become worse and will get worse in the future if nothing is going to be done to these members of parliament and the profanity of the language that they use while all Samoans from all corners of the world are watching and listening. Set an example and set the precedents to correct this, Mr. Speaker, your Honorable Mr. Speaker. Ioe, lea foi e faafogafoga lelei mai le Afioga i le Alii Palemia, ioe, i le sa'i o le atunuu, ae aua le manino ma le maoga ifo i luga o nei upu le migao. Ia lena, taua lena mo le faafofoga tapuai a le atunuu, fai ma sui foi o le atunuu e momoli ai le savali lea i o tatou taitai, aemaise o le faafogafoga mai a le Afioga i le Alii Palemia, ia ma le tama o le Aiga i le Tai, le Fofoga Fetalai, le Susuga ia Mulipola. taua lena. Tatou see atu i luga o le tatou api o foliga, faatalofa ia te oe ma faamalo foi i le galuega sa fitaituga i ai i lena vaiaso, ia ua taualuga faiva o Samoa ina ua gagaifo i lenei foi aoauli o le aso Faraile, o le aso 26, 24 o Oketopa 2025, o lea ua 25 minute ua tea ai le itula e 5. Faatalofa i luga o le tatou Facebook page, ia faapea foi le tatou YouTube channel. O oi lea ua vaavaai atu ai, Roberta Pele Masina, talofa lava, malo le soifua manuia. Lou uso ia Simona Tavita, ia Rosalia Lafoga, watching you from Alaska. Talofa e, ia alofa atu i o tatou aiga uma i Alaska. Esau J. Morse, Sydney, Australia, watching you, Leiataua. Yes, it's Friday. Ioe, moni. Ia, aso gafua, le aso malolo o le Labor Day, po le Labor Weekend, ia, e manatua ai le sao o tagata faigaluega i le tamaoaiga o Niu Sila. Ia, e pei foi ona outou silafia, lau faamatalaina le mafuaaga o le aso faigaluega. O le toeaina o Siosi i lalo i Wellington. Ua alu le vaiaso o galue, ae a, aumai le totogi, e le fetaui. 7 aso le vaiaso sa galue ai. Ia faitio le toeaina, leai se malologa, tago atu loa au le toeaina o le kamuta. Tago atu loa Siosi latou ia tuu lelei lava lana fua vai, lana samala, ia faapena ma lana ili laupapa, tuu i totonu o le peataga a le solofanua, oso i luga o le solofanua, alu loa. Fiu le pule e valaau atu i ai, a la e alu lava, fai mai Siosi, ou te le toe foi mai. Alu atu loa le toeaina afe loa i le papu. O le papu lena e feiloai uma ai lava ia tagata faigaluega. So o se faiva, o le aufai auala, o latou latou te tosoina ia uamea tetele e fai ai auala o le train i na vaitaimi. O le aufaifaatoaga, fai lafumanu, o le au kamuta, so o se galuega. E afe loa laia lea i ina, o le mea lena na ala ai ona maua le igoa o le papu, tau le papu. But it was actually, it's the public space, or public space, e feiloai uma ai lava tagata faigaluega na inu ai laia le matifakifa solo ai i ina. Ia alu atu loa ma Siosi, gogoa lana solofanua i fafo, ae alu loa i totonu. Inu inu lava Siosi ua oga, faamatala loa e Siosi i isi auaunaga uma ia, a o tagata faigaluega uma. Ia le fetaui, the working conditions, the pay, his salary. I o i le mea lea e i ai le tamaloa lea sa galue ai ia Siosi. Ia, fai mai loa ma le tala a le auaunaga uma ia sao. Sao Siosi, faapena foi matou. Faapena foi matou, matou o ese foi ma tiai matou galuega o le leaga o le mea la e i ai. Faaii o totogi le faaletonu, a o le le maua o se taimi e malolo ai. Ae 6 aso le vaiaso, ae mai le totogi, o le matua faaletonu. O i la, lea na feiloai uma ai loa toeaiina ia, le aufaigaluega uma lea, alu loa ma le latou solo tetee. O le solo tetee muamua lava lena i le talafaasolopito o tagata faigaluega, ua faitau, ua sosolo le tala i tua. Ioe. Talo tagata uma, aufaigaluega e le malilie i o latou working conditions and pay. Sa savavali loa. Ioe. Aso atoa o savavali ua leai ni galuega e faia e tagata. Taatia uma. O le savaliga lena na oo ai le mataupu i le Faamasinoga. Sau le faaiuga o le Faamasinoga, o tagata faigaluega fetaui ma tagata e pulea ma ona ia konekarate ma galuega ia. E malo Siaosi ma le ma lana au kikifa ma le au ogagā uma lea na latou inu i le papu. Ua faitau afe ma afe tagata ua savavali ina ia latou lagolagoina le faia faalelei o se Tulafono e puipuia ai ia galuega ma tagata faigaluega. Ia, O i la na fanau mai loa ma mea nei e tau o iuni a tagata faigaluega. Uma atu iuni a tagata faigaluega, ae fanau ai loa ma le pati faaupufai lea ua e oo mai i le aso nei, lea ua faaigoa o le Labour Party. Ia lena, sina tala lena faa o le faasolopito lena o le history o le aso na faatu ai. O lea la ua oo mai loa ina ua faatu loa le Vaega Faaupufai o le Labour, o i latou loa la lea na aumaia loa ina ia pasia faaletulafono i totonu o le Maota Fono ma le Palemene o Niu Sila le i ai o se aso faapitoa o le masina o Oketopa i tausaga uma e faailoga ai le sao taua o tagata faigaluega uma o le atunuu. So there you go, a little beautiful history of how the Labor Day came being part of the celebration for all the workers around New Zealand. And it also gave birth to the Workers' Union, and it gave birth to the Labour Party origin. E manaia, ah, yeah. Aia le lou fealuai a lau e malamalama. Okay, all right. E le taua lena o le malamalama i le taua tele o le tagata faigaluega. Ia na sau ai lava lagaia lea i lena vaitau, ia, seia oo mai i le teuteuina o Tulafono, rules, laws and regulations to protect the integrity of companies in the private sector and also to protect the workers' rights, working conditions, salaries and payments. Taua tele lena o le malamalama o le aiatatau o le tagata faigaluega. O Tulafono e puipuia ai le tagata faigaluega, puipuia ai foi ma aseta a kamupani ma tagata e pulea galuega e faafaigaluegaina tagata eseese. So, the workers' union and also the rights of workers, the protection of assets, the protection of the health and the physical being of all the workers and those who work for others, so that to protect the assets and us as workers, we do not fall into part of being a liability to the company. Ah, ia avea tatou o ni aseta i le company, ae le o ni tagata faaleaga mea e faaalua ai tupe a le company as a liability. Ia lena, Pele Tagaloa, talofa, alo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu i le tofa Soalo, Afa Leutele, malo le soifua manuia, o Saio Lupe Matasila, ia, faapea foi ia i latou uma ia mai Alaska, mai Long Beach i California, ia, faapea foi ia le Rosalia Lafoga, watching you from Alaska. Talofa lava, malo le soifua manuia, ia, o Siivale. Talofa Siivale Pasesa, watching you from Long Beach in California. And keep it coming. Press the like button, smash it, and then share our program. E tufa le tatou polokalame leaga e toatele tagata o lo o faafogafoga mai. Ia, pei o le talatalaga atu lena e uiga i le fonotaga i le aso lenei. Lea ua maea ma uma saunoaga faataupou o le toatele. Ia, atonu e i ai se tagata o misi ia te au leaga e le i umi se taimi foi na ou matamata ai. Ia, ae pei o le tulaga lena. O le tele o fesili o lo o aumaia e nisi o sui faipule e uiga i le paketi po o le poloketi le $1 le miliona lea ua faaauau ma ua siitia i luga o le 1.5 miliona po o le 1.5 po o le 2 miliona foi mo itumalo tetele e tele nuu i totonu o le itumalo. O le ala foi lea, e leai ona ou matuai ou aka e i le poloketi lenei. Mai lava i le 2020, 2021 le faiga palota, Sa ou tautala ai lava ma faamanino ma faamalamalama lea poloketi taua tele a le atunuu. O le pepe na fanau mai ma fofoa mai i le vaitau o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fesili le tele o le HRPP ma Tuilaepa, fea mea e aumai ai tupe? Ae na o le ataata o Laauli ma Faigamalo i lena vaitau, a o tulai mai foi le Sao Faapito e avea ma Palemia muamua tamaitai o le atunuu. Ae manatua ua le o toe mafai ona fai ni nonogatupe a le Malo, ua 7 tausaga o seei ai ia Tuilaepa ma le HRPP, ua kaput, ua faasa ona toe fai se latou loan, ua sili atu ma le maualuga o le threshold po o le tulaga e faataga ai ma iloa ai e mafai ona totogi lava e le atinae ia le tupe na nono mai e faatino ai. Ua leai se mea. E matua toeitiiti lava bankrupt Samoa i le taimi lena. Omai loa ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Le toe faia foi ni loan. Ae ese foi le latou aikia na fai ai. O le a? Tusi aisi. Tusi aisi i ana paaga totino, ae pigi foi ma le joker. Le 50+ atunuu o le taupulega na taunuu i Samoa. E vaavaai ai i le taligamalo a Samoa ae manuia ai le Malo. E leai se isi o ia atunuu e le i alolofa ia Samoa. Tele grants, saili ma sue foi tupe a le Malo i le tele o ana Matagaluega. Sa le maua ni tupe ma maua ni latou polofiti ma ni tupe faasili i lena vaitau. Ae a le vaega o le tiute ma tupe maua i le tiute ma i latou sa latou control ina ia mea o reforms e oo i lafoga faapena foi i pisinisi ma kamupani ma le pulea o le ava malosi. 300 miliona tālā na fanau mai ai i ina. Where was this extra 300 million throughout all these 40 years? E vaai ai le faiga tuala, Ponifasio ma le faasiliga lena na maua mai ai. Totogi lafoga, totogi laisene e faatino ai mea nei, ma ao mai e le Malo tupe o lana tiute, oloa e taunuu i le atunuu, ma oloa e faatau ese atu i le atunuu. Lena, Talofa i le uso ia Fainu'u Lelei Lautapaa Ofe Wong King. Malo uso, faafetai foi i galuega lelei o lo o faatino i le tatou nuu i Vaiala ma le Fale Vaimauga, aemaise lava o le fesoasoani e faufau pea le titi o le taaloga ma le asosi o fusuaga ma faipele i totonu o le tatou atunuu. Faatalofa atu Fainu'u Lelei Lautapaa Ofe Wong King. O le isi la mea e malie ai o felafolafoaiga ia o lo o fai nei, lea na ala ai ona faataoto atu so'u manatu i le vaiaso ua tuanai ma ona tua ua tele taimi ou te talanoa ai i le mataupu lenei. Leaga foi, sa avea le poloketi ma mataupu e ula i ai le aualii, HRPP ma Tuilaepa, mai tufa le tupe, tufa. Ioe. Fea mea mai ai tupe? Tau loa ona aumai tufa loa. Mai e leai se tupe, e pepelo Laauli, e pepelo le FAST. Ia aumai fea e leai se tupe? Aua o la e latou te iloa lelei e leai se tupe o i ai. Ua le mafai ona toe faataga le HRPP ma lana faigamalo e toe aitalafu mai se tupe. Ia, a le mea lea na fai nei e Laauli ma Fiame ma le Malo fou, aisi, talosaga i ana paaga. Galuega faavaitaimi lenale ma le foreign reserve ua matuai puta. le manava. Ah. Ae a le international remittances mai ia Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, lo latou maau ma le alofa tulai e mo'i e alolofa atu i o latou aiga, ae na manuia ai le Malo i le foreign exchange rate. Toeitiiti oo i luga i le 800 miliona, toeitiiti piliona le tupe e lafo e Samoa e nonofo maumau i atunuu i fafo. O le a faafefea la ona le faatauaina e Fiame ma le Afioga i le Palemia ua i ai i le taimi lenei le taua o le sao i matau o tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao i fafo, a lea e tau taofiofi ma taomia le latou aiatatau e fia faimalo foi, e fia palota foi, e fia fai foi so latou sao. Leaga e tele lo latou sao lea o lo o fai. Ioe. O le a le tali a Laauli? O le a fai le mea mo outou e alolofa atu ai, atonu o se taui foi lea mo le agalelei atu o Samoa. A o le a le tali a Tuilaepa na fai? Nonofo i fafo, tataa, valia, gaoi, o a uma mea e lalau ai tagata. A ua outou o atu i fafo e sue tou manuia i fafo. Taatia mai le Malo ia i matou lea matou te nonofo i inei ma fai tonu a le Malo. Aua ne i faatagaina se Samoa e fai sana resitala ma fai mai sana palota mai fafo. Ua outou faafofoga i ai? Ah, lea la e ala ai ona ou manatu e tau faamalamalama ma faapulapula mea ia e lotea i totonu o le Maota Fono ma le Palemene i felafolafoaiga ma manatu ma le tofa o lea e momoli mai. Ua la, ua feei feei nei i le inoino i le poloketi o le $1 le miliona. Na o le 4 tausaga na faatamoe ai, a o lea iloa, there is a return and one of the most significant for the sustainability development of Samoa's economy. E, lea la ua toe mai nei toe faaauau, ae o le a sii i luga, update, upgrade i le 2 miliona pe 1 foi .5, 1.8, but it is has increased in the number and the cash flow is there. Feita, feita, ae oo i le taimi ua fai ai anavatau, e oo mai i le taimi lenei e leai ma se anavatau e faafetoaia ai e le HRPP le anavatau lea ma le pepe lea ma le poloketi o le $1 le miliona lea o le a $2 miliona. Then all of a sudden, all of them, members that came back and were lucky to come back, 14 of them, they have turned around and said, yeah, give us the chairmanship of the poloketi and the Fono Faavae. Aumai tou faatuatuaga, ti o matou toe tutū atu o ni Taitaifono o le Fono Faavae e faatoatoa ma faatautaia le poloketi o le $1 miliona. Because now gonna be two. Le a la le mea o outou ausulusulu solo ai ma outou augani ma outou fetagisi, aumai le tofi Taitaifono. Ua. Aumai le tofi Taitaifono se i faafoefoe atu ai ia tonu e fai i totonu o le itumalo ma le Fono Faavae. A faafofoga i lau Afioga i le Palemia, lau Afioga foi i le Minisita o Tupe, lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai lea o lo o fitoitonu i ai le mataupu lenei o le poloketi o le $2 miliona. Tatau ona faaseetuagalu uma sui usufono. Tuu le tofi see sui usufono i le steering committee. Tuu le tofi Taitaifono i tagata o le itumalo. Ioe, ua alu alu nei la fai mai, aua le fai mea faapito. Ioe, aua le faailoga tagata. Aua o le poloketi o le poloketi a le Malo o le FAST. E lamatia ma lepetia leaga e i ai tagata leaga ia e nofonofo mai i ma tilotilo i le mea lea. Ua leo mai e opogi. Lea la ua manaia le leo i le faalogo atu. Ua fia taitaifono uma sui faipule sa inoino i le poloketi, aemaise lava le itu lea, HRPP. Ioe, e le sese, o lena e tou te silafia ma tou faafofoga i ai i faasalalauga sese ma le taufaaleaga a le ulugalii foi lele pe a o atu i ai Tuilaepa ma Limogi ma i latou uma e faatalanoa i le auvale lena. Ah, o mea uma lava nei e talanoa ai, maimau tupe, e le i avatua se tupe, e le i atoa atu le miliona. Outou vaavaai la i ai. Ua faifai nei la ua. Fai atu foi, ana outou tilotilo ma vaavaai lelei i ai i le manuia o le lumanai o Samoa ma itumalo i le faaaogaina o lena tupe ua tuuina sao lava directly to the hands of the people e ola mai. That cash has a return. A o le tufaga la lea na faalau ai nei le kola ma isi mau lapisi. It doesn't have a return. E leai se mea e toe foi mai. E alu atu lava ma oki faasasao e a ma oki kaliaga ia ina le kola. Ma le supa ma le a lava ma le ia mau mafaufauga faivavale e leai sona taunuuga, e leai sona ola, e le mafai ona toe faaola ai le atunuu i se atinae. Ah. Lea la ua tulai mai le mea lea, lea ua fai atu e au latou ia, o lou talitonuga lena. Faaseetuagalu uma, up to the people. It's for the people, by the people, for the people of different constituencies and districts. Fai e tagata mo tagata. Ioe. Taua lena. O la ia lea o le aualii ia le na matua inoino i le poloketi ma lona faatulagaina mai. O la ia le vaai a outou upu e toe folo ma faafoi atu a outou upu ia te outou. Tauleagaina le faigamalo ma lana poloketi i lana anavatau. Lena a ea, pei ona ou fai atu, e fou le poloketi, e le i uma se 5 tausaga. A o le tele ia o lesona na tatou aoaoina mai ai i ma mataituina, lea lava e avatu ia le fautuaga, avatu foi le tuualalo. A o tatou malaga faatasi i le tausaga muamua nei e 4 o le poloketi nei, there are many lessons that we have learned along the way. And therefore, some changes needed to be done. E i ai suiga e tatau ona fai ai ma sui ai nisi o faiga faavae. Pei o le mea lena, taatia le poloketi i lima o tagata atamamai lea o lo o i ai i totonu i i. O outou faipule e o e fono ma o sue ni tupe e toe ave i i le poloketi ma lagolago i mea o lo o mananao ai le fono faavae. Ave le tofi o le Taitaifono i se tasi e agavaa. Aua o lea ua tatou iloa nei, o tagata lea sa i o le HRPP ma latou, o e na na mumusu i le poloketi, o latou foi na na faaleagaina le poloketi. Aua ne i toe saini se faipule i le tusi siaki. La ua outou iloa lelei mea lea na tulai mai foi i tusi siaki latou ia a le Anoamaa, Anoamaa 2. ave le avanoa i tagata latou te faatinoina ai manaoga o le itumalo. Se i silasila i le faamama avega na fai e fono faavae ia i latou ua agai i apprenticeship, faapena foi i aoga maualuluga e pei ona i ai le University. 100,000 na tuu faaagaaga e isi itumalo mai le latou tupe lea, totogi ai pili taugata o le University. Fanau a le itumalo. E le i toe pologa se tamā ma se tinā e alu lona atalii po o lona afafine i le National University of Samoa. It's been taken care of. The university fees were put aside, $100,000 allocated by the budget of this constituency and the district to take care of these parents' hardship and struggling. Nei toe popole matua. I le isi 4 tausaga lea o le a alu ai lana tama i o, provided that he makes results and the best outcomes achieved. Ioe. Te vaavaai la i ai. Ah, yeah. Tala sao le tala na faamalolo i se faipule. Ua tele na leaga ai mea i le vevesi ae le faia faalelei a latou lipoti e le mulimulitai. A i ai ni faiga faavae tatau ona sui, sui mo le manuia o tagata, ae le lolo i le mea e manatu i ai le faipule. Pei foi la ona ou fai atu pei o le o mea na e tatau ona tavavae. O ese faipule mai totonu o le Faalapotopotoga o Taaloga a le atunuu, pei o le Manu Samoa. O i le malae i Tiafau, aua le omai fua e taaalo i le malae o lo o i ai tama fanau a le atunuu e poto i pisinisi, avanoa faigaluega e omai ai nisi sa taaalo foi ma o lo o i ai lo latou tomai. O ese le aufai upufai, go to Tiafau, to the members' house of parliament. Leave Samoa Lakapi alone. There should no politicians in those private sectors and those private organizations, and that organization should have an act in order for the government to have his hand in there for decision making. Na, ua ala ona umi na pise lena faalapotopotoga e pele i loto ma agaga o le atunuu, lea e vaai ai le Manu Samoa, le lakapi Samoa, o le omai fua o le au polokiki i totonu o tofiga o mea ia. Get out! Go to the members' house. Go to parliament. Do your job as a politician, as a lawmaker. E se mea mai ai fua i ma le tele o mea fufulu. A ea, ia lena. Tatou o e tale pese lea. Faamanuia atu ai ia te outou uma lava o lo o i luga o le tatou api o foliga ma le tatou Facebook page o Sam Simaile, talofa lava, malo le soifua manuia, o le susuga ia Tine Masani, ia, faapea foi Frank Figota, talofa atu i le toeaina, susuga i le toeaina, Reverend Elder Tine Tali, ma le faletua ia Mao, ia, le aiga alii, ia, faapea foi le Ekalesia EFKS ma le Pulega Kalihi i la ie, Kalihi i Hawaii. Aloha to you, Reverend Elder Tinetali Gafa, ia, ma le Ekalesia. Frank Finota, malo. Faafetai lava mo le mafuta mai. Faatalofa atu i le tamaitai May Avito, alofa lava malo le soifua manuia. Tufa le tatou polokalame, luga le tatou YouTube channel ma le tatou Facebook page, ina ia talie foi o tatou tagata e tusa ai ma O le aso ananafi sa feiloai atu ai le tatou Palemia, e le gata ua uma ona fesootai ma asiasi mai i ai le Afioga i le Minisita o Mataupu Faava o Malo po o le Va i Fafo, le Afioga ia Vaovasa Manaia Sir Winston Peters. O le aso ananafi ia na feiloai mai i ai ia le Konesula ia ma le Amepasa o le Malo o Isaraelu. Ioe. Taua lena, aua o lo o faamausali ai i le talitonuga, le loto ma le fatu o le tatou Alii Palemia, o i tatou o suli o tagata Isaraelu ma le nuu o le Atua. Ma e tatou te tutū foi e lagolago i faaiuga e faatino e le Malo o Isaraelu. O le Malo o Isaraelu, tasi lea atunuu e mamao tele ma maualuga lona tulaga o le tamaoaiga. E le gata i le tamaoaiga o Isaraelu, a o le nuu o le Atua, e mamao ma maualuga lo latou tomai nai lo Saina ma Amerika, Lusia, Siamani ma isi atunuu i le tekenolosi. E muamua invent e Isaraelu le atamai faaneionapo, le tekenolosi i fesootaiga faava o Malo faavavevave i luga o le initaneti ma le upega tafailagi. Faatoa momoli laia le ave i o le Amerika. Ioe. Mea foi la lena, po o ai lava ia taitai ia latou te faaaogaina le soligatulafono ia ma vaega faatupu faalavelave, po o fea lava e lafi ai, e sue lava e le technology a Isaraelu ma ona tagata atamamai, the intelligence agencies, the Israel Intelligence Service, e sue lava maua pomu pigi uma. E le tele lava i se pito le faiga toeaina o Netanyahu. O le isi foi mea taua tele ia Isaraelu, e le faagutugutulua. E le faitegi foi taitai o le atunuu. O le mea e malilie i ai, e malilie uma faatasi i ai. From the president to the prime minister to the ministers and the colonels of the military force. Ioe. Ou faitau se tasi o tusi, tusia foi e se tagata atamai sa i ai i le taua. The art of war O le tagata Isaraelu, tagata faapitoa i le suesueina, ia, a silasila foi i ai i misiona ia o lo o fai nei, secret service missions to kill somebody or to assassinate somebody, e le fiafia i Isaraelu. E o atu lava nei fai le mea lena, e o atu lava fai. Tele le tekinolosi ua aoaoina mai e Amerika mai i le fai ai o tagata o le nuu o le Atua. Ia, tomai faapitoa na faatekinolosi ma fesootaiga faaneionapo. E oo foi la i le mataupu ia o mea ia e suesue nei i Samoa, o le maliu o ituau, forensic investigation, le maliu o le malu Peniamina, le maliu o Sina Vaiana Caroline Gabbard. E le umi lava na sue e Isaraelu, lea foi ua o atu Ausetalia ma leoleo o le Feterale. Australian Federal Police are now operating in Samoa and has set up the Cyber Crime Unit. Na na o atu lava o Isaraelu, sue pou la i luga i o, match i ai ua la e teu ai i datas na, numera tagata na, na talanoa ma le nofoaga sa i ai tagata i le mea na oti ai le tama lea o Tuuau. E aumai uma i lalo, fofola le data, tuu i totonu, sau atoa le taimi ae sipela mai ma text ma le tagata e ona le telefoni ma le taimi na fai ai le telefoni lea. It will put that person exactly at the space and the location where the incident happened. That's why these people are scared. Fefefe i le mataupu lea o le avatu. Avatu, na ua avatu, avatu Isaraelu vane ma le, ma le vaega lea lea ua i ina, le FBI i Wellington. Na ua taunuu ia leoleo o le feterale a Australia faatino faatu le Cybercrime Unit soligatulafono e faaaoga ai le upega tafailagi ae maua ai ma fesootaiga a tagata. E iloa ai le tagata na talanoa i ai le tagata lea a o fea na tutu ai, aua o le mea e te fealuai ma lau telefoni e mafai ona track, e mafai ona sue po o fea sa e i ai i le po lena, a o ai na e talanoa i ai. Fetufaaiga o, o, o telefoni ma text messages. Outou silasila i ai. Simple. I'm so confident that this will end and bring closure to the culprits that are still hiding behind the truth. E sa oi kea. Ue, ko ki ngai maua o, ko ki ki a maua o kou. No. Ioe, ko ki ki a maua o kou po o kou uma. Ah. Lena, la tātou o, ia, e tā le o tonu lava, ia tātou talafou i Vaefanua, i le gagana Peretania, auā e tāua lo tātou malamalama i mea foi o lo o tutupu i Niu Sila nei. Ia, o le atunuu o lea tātou te nonofo maumau ai, ma ua avea foi o le aiga lona lua o Samoa. And the land of a long white cloud, tangata whenua. In this update, thousands of households across the South Island are heading into the long weekend under a state of emergency. Southland and Clutha made the declaration today. Canterbury State is being reviewed. Residents in North Canterbury, Otago and Southland are still without power. Clutha Mayor-elect Jock Martin says a lack of power and communication led to the declaration. It just unlocks that toolbox of tools to help support our people in our district to get things back on track. Police are reaffirming the risks that were posed in approaching fugitive Tom Phillips after the discovery of more campsites. After nearly 4 years on the run, Phillips died during a police shootout last month. Authorities have now uncovered two large, semi-permanent and heavily concealed structures in bush near Marokopa. Newstalk ZB's Jordan Dunn says this is on top of makeshift campsites found after Phillips died. Now, this really suggests that there were two places and he was moving from them consistently, trying to hide his movements and making it much more difficult for him to be found by accident or even purposefully in these operations by police. The Deputy Prime Minister has offered some advice to the new Air New Zealand CEO who has pitched a government subsidy for lesser used domestic flights. Speaking to RNZ yesterday, Nikhil Ravi Shankar floated the idea as a temporary fix to keep those more obscure routes operating. Deputy Prime Minister David Seymour says there are other things to focus on. My advice would be, look, start taking off and landing at the time that you advertise. Work on all your basics of running a business rather than getting into politics. Rainbow Ends theme park in South Auckland is welcoming back a nostalgic favourite today, the Pirate Ship Ride. The original ship was a park highlight for almost 40 years. It was decommissioned in 2017, and after repeated requests from fans, work started on a brand new ship, the Pacifica, in 2022. And the ride is open now. That's news. ai o se kamuta totoe. Yeah. Ai se ana le tuua ai se tasi Pongisa mea uma Pongisa mea uma i le masiasi. Ai se ana le tuua ai se tasi Pongisa mea uma Pongisa mea uma i le masiasi. Talanoa i manatu ua tamafana Lilo i le loto e ese lou agaga I tae ua mau manatu atu E le afaina e tata pea lau fatu E ono sa'i fo'i pea se o ni tagata Faamagalo le tuina nau ua oi nei mata. Yeah. Ai se ana le tuua ai se tasi Pongisa mea uma Pongisa mea uma i le masiasi. Ai se ana le tuua ai se tasi Pongisa mea uma Pongisa mea uma i le masiasi. Ai se ana le tuua ai se tasi Pongisa mea uma Pongisa mea uma i le masiasi. Atonu e iai se fagaloa. Pagalagalanaunau e le mutia i le sau ae le tau ane ai i te so faatatau. Nei fai le amau se ai sona tau. Ia lena faafiafiaga sui fifiloi o le manava o galuega ma le gagaifo faiva o le atunuu i lenei foi aso Faraile ua taualuga i ai ia tiute ma faiva o Samoa i so o se tafa o le lalolagi. Faiva o le gataifale, faiva o le vateatea, ia faiva foi o le tuasivi. A ea, le aufaifaatoaga, le aufailafumanu, vao matua, o atinae uma, ia aemaise i latou e faia faiva i totonu o potu aoga, o ofisa o le Malo, pisinisi ma kamupani tumaoti, aemaise foi o malu o le Malo. Se i oo mai lau talanoa i le fuafuaga a le Fono Faufautua a Samoa, lea o le a faatino lana sailiga malo ma le sailiga tofi i le aso Gafua, le aso malolo o le Labor Day. O le ta o le itula e 9 i le taeao o le aso Gafua, o le a ulufale ai Samoa i ona tulaga mamalu, faalapotopotoga, ekalesia i le Maota o Samoa i le taulaga faatau i Magele. O le a toe faatulaga ai le sailia o ni tofi, po o le faatumauina foi o tofi o lo o i ai o le Fono Faufautua a Samoa. Sina tala laitiiti e uiga i le Fono. O le 1984 na faatulai mai ai le Fono ona o se tofa sa i ai i lena vaitau i nisi o tama ma matutua o le atunuu, ia, ma galulue faatasi ai ma le konesula sa i ai i lena vaitau. Seia oo mai lava i le tausaga na se i mavae atu nei, ia, ma tapena ai ia le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le 2021, na talimalo ai lea o nai tagata sa taumafai e toe faamaopoopo le fono ona ua leva ona malepe le fono. Ae o le tiute ma le tu ma le aga o le fono, e apaapa mai i ai le afioga i le Konesula, o ai lava le tama a le Malo e afio mai i lena vaitaimi e avea ma Konesula o le Malo o Samoa i Aukilani nei. E pei o le fono lea sa tua mai i ai ia le Konesula ma lona ofisa i lena vaitau. O feiloaiga ma Samoa e malaga mai, o feiloaiga foi o le tutoatasi o Samoa e faatinoina i le atunuu lenei. Na alu ai alu ai, i ai le Konesula na taunuu mai i lona vaitau, ma amata loa ona faapea, e le o se mea migao le mea lea e fai e Samoa o le faailoga o lona tutoatasi ia Iuni i totonu o eleele ma malae o Maori ma tagata Niu Sila. Ua uma ona avatu le tatou saolotoga. Ua tutoatasi Samoa mai ia Peretania ma Niu Sila. Ua faatino le tatou aiatatau i laufanua ma eleele o Samoa i Samoa lava. Le tatou tutoatasi lena. Peitai ane, ina ua manatu ai nisi, ua amata ona talalautasi, ma o lau tala na fai i le vaitau lena, i le Konesula sa i ai i le vaitaimi lena. A ua e fio mai, tau e fai lau galuega. Fai lau galuega o le vaai o tagata Samoa ma faamaopoopo tagata Samoa. Ae e te le sau ma e manatu e momotu le tu ma le aga a le fono ua leva tausaga o fai. E le faapea o se le faaaloalo ia Niu Sila mo latou laufanua ma eleele, ae o le agaga o Samoa ua avea Niu Sila ma aiga lona lua o Samoa. Ma e manatu foi, o le sootaga lea o Samoa i lana Friendship Treaty lea na sainia ia Aukuso le 1962, o le sootaga vavalalata lena. O Niu Sila e faatusa o le uso matua o Samoa. Ma e talitonu foi o le sootaga lea o le Treaty of Friendship e malamalama i ai taitai. E leai lava nisi na pisa mai i lena vaitau pe faapea mai se Palemia sa i ai i lena vaitaimi. Ia ae manatua foi, e leai lava se sisigafua a le atunuu lenei e le valaaulia ai nisi o taitai o le Malo o Niu Sila e omai e saunoa faapitoa e uiga i le mafutaga a Niu Sila ma Samoa ma le autovaa mai o Samoa e galulue i falefale i fale gaosimea, fale fasimanu. O le pikiina o fualaau, o galuega sili ona maualalo i le vaai sa faatino e Samoa, sa fesoasoani ai i le tamaoaiga o le atunuu lenei. Ae tafafao maoli ma isi papalagi e o e faasolo i o i le kiu e agai e aumai le penefiti. O outou silasila la i ai. Ma o le konsula lena na taunuu mai i le taimi lena, ma fai ai loa se lafoga ua le tatau ona toe faatino le mea lea o le sisigafua. Sa fai ai lau tala, ma e le mafai ona galo le tala lena. Faatino ou tiute na e afio mai ai. Taatia mai le fono. Na ou alu ese foi ma le fono. E leai sou tofiga sa i ai i le fono i lena vaitau. Ae sa ou i ai i mea sa faatino a le fono. Sui atu lea vaega, sui atu lea vaega. Ae ina ua tulalata ua fai le faiga palota o le 2021, faatasi ai ma le afio mai o le Tamaitai Palemia i Niu Sila nei, ma le taunuu mai o le afioga i le Tama a le Malo, ia le afioga ia Afemata Palusalue Faapo le Lua ma le faletua ma lo latou auvaa i le Maota o Samoa. E toe lagalaga atu, ua le o toe i ai se fono, ua taape le fono. O le agaga la lena, sa ou aapa atu ai loa i nisi o faifeau, le mafutaga soo faatasi a faifeau, le taua o le i ai o se vaega o tagata ma se faalapotopotoga e tua mai i ai le taunuu mai. E le gata la o le aiga FAST i le taunuu mai lena vaitaimi, a o seei ai le afioga ia Polataivao, Maumea, Feo, Ben Polataivao i le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa e Tasi, ae Sui Taitaifono ai Leiataualesa Savea. O le uluai aiga lena o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na fausia i totonu o Niu Sila i Aukilani, faatoa mafai ona talatala atu i tua ma faatu ai isi aiga e 27 lea ua i ai i le taimi lenei. O le aiga foi lena o le FAST, na sei mai ai nisi o tamalii e tau poupou ai le faatuina o si tamai fono e tau o le Fono Faufautua a Samoa e faaauau, leaga ua malepe ua leva ona masofasofa ma taape tagata ona mafua mai i le taimi lena o le konsula lena sa i ai i lona vaitau ma faapea mai ai, ua le o toe tatau ona toe faia se mea faapea i lau fanua ma eleele o Aotearoa nei. Pipii mai ma le tofa ia Teleiai Edwin Puni, le afioga i le Aloalii ia Fepuleai, Semi Fepuleai ma le faletua. Faapea foi ma le afioga i le Aloalii ia Paitomaleifi Leiataua Soalo Romney Lavea. Le vaega o le Pacific Leaders Forum, apo mai i totonu ma le Matagaluega ma le mafutaga a faifeau Samoa Soofaatasi i Aukilani. Ma nai nisi lava e toa 6 ua faavae ai le Fono a Samoa, le Fono Faufautua e toe faaauau ai, ona ua iloa le taua e taunuu mai le Afioga i le Konesula o lo o i ai nei, le Afioga ia Palusalue po o le Afioga foi ia Afemata. O le fono lea na talimalo ma fai le avausu e faafeiloai ai le Afioga i le Tama a le Malo ma le Konesula Aoao o le Malo o Samoa i inei. Na faaee ai leo o Tofi i se tamai faiga palota ma tulai mai ai le Afioga i le Tootooalii ia Tofilau Ted Stanley e avea ma Taitaifono. Ae tulai mai ia le Afioga ia Mataafa e avea ma Sui Taitaifono. O le Failautusi na lafo mai ma faatuina ai le Ia Tauasavea o le Fofoga o le Fono. Mai lava la i le 1900, i le 2020, 2021, seia oo mai i le taeao lenei, lea faatoa ano ai loa le Fono, o le a aloaia le toe faiga o lana filifiliga, pe toe faatumauina foi tofi o i latou o lo o seei ai pea i le taimi lenei, ma le Afioga i le Teutupe ia Pulemagafa Sina, ma isi soa komiti e toaono sa i ai. Samoa, taunuu mai le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le aumalaga mai Samoa, o le fono na tali ai. Taunuu mai le Afioga ia Palusalue Faapo, o le fono a Samoa na tua i ai. Sa le i toe i ai ai se mea faapea e ta'u o se faiga polokiki po o se pati faaupufai i totonu o le fono. Ua uma polokiki a o. O le mea lea o le fono o le Vaitele o Samoa. Na ou faamavae ese foi o se Sui Taitaifono o le FAST, faamavae ese ona o ou tiute ma galuega faalavelave o aiga ma le tele o le malaga ma foi mai ma alu. E le faapea la na ou faamavae i le tofiga ma faamavae atu ai i lau membership, leai. Faamavae ona ua le o toe lava le taimi e faatino ai galuega ma le tautua i le atunuu aemaise lou lava aiga. Ae a i ai le mea e taua e lalago i ai, e tulai atu e fai le fesoasoani ma tuu atu le tauau e pei ona faailogaina le tatou tausaga ma le aso fanau. Na e le toe tau faamatalaina ma autalaina le tulaga sa i ai le silia i le 5,000 tagata sa i ai, ae toe foi atu le ia Tauasavea e faatautaia le aso fanau lena. Fai le tatou finauga o le sitiseni, fea na i ai le toatele o tagata? E o a latou ia e taapeape ma sue le mea e taumulimuli ai. Ae a le fono, lalago faatasi le tafatolu lea, ma tutū faatasi taligamalo ma le atunuu atoa ma Palemene o Niu Sila ma Vaega Faaupufai, lalago mai i ai le Afioga i le Konesula ia Afemata ma lona au ofisa. Na ua faafofoga Samoa. Talo loa Samoa i le fono, e afifio uma mai le atunuu. Ua avea le Maota o Samoa ua tapu vaetasi i ai le tele o mea a le fono e fai. Fai le sitiseni, o a submissions ma fia 100,000 o submissions, na aoao malu mai manogi e le fono faufautua a Samoa. Pacific Leaders Forum, le ofisa o le Konesula, ma le mafutaga faifeau Samoa soofaatasi. Fesili ifo oe ia te oe po o le a lau mea sa fai. Aua o le taumafaiga lea a le Tafatolu lea, na ulagia. Fai mai e le taitai Aumai e Winston Peters ma David Seymour ma Christopher Luxon se auala tatou te finau ma manumalo ai ma maua le tatou sitiseni. O le a le mea na tupu? Malaga le fono i lalo, talimalo i nei a Winston Peters. Toe o faalua i lalo i le faitauga muamua, faitauga lua seia oo ina pasia i le lona tolu. Na e silafia e le atunuu. Aua nei la tagata sa fai mai e le maua le sitiseni. A o le faatautaiga le a'ua'u ma le faatauvaa na fai e le Fono ma le Ofisa o le Konesula, Faifeau Samoa ma le Pacific Leaders Forum, na tō le pule a le Malo o Niu Sila. Tagata uma na tumau ma faifai mai ma faifaipona mai ma tauleagaina le Tafatolu e le maua le sitiseni, na ola lafi le taimi na maua mai ai le faamanuiaga o le atunuu. Le gutu lea na tautala e fai ma fofoga o le atunuu i submissions uma ia na fai lea na omai i Tuilaepa ma i latou na. Na omai e, te le iloa po o fea le mea na omai e o i ai, ae te ua omai ua fetaui ma le taimi lena. Lea ua tatou aeae ai. Le finauga lea na fai nei i matua, faapipii mai i ai ma suli o matua. Le i atoa savea lenei na tu i luma o le Maota i le feiloaiga a Samoa ma ou fai atu, tatou aeae ia lea manu e tasi ua ulu. Ua tatou tuli tamoe le taimi, ua vave ona fuli o tatou matua i le lua. Ua leai se taimi. Taatia le finauga lena e toe fai i se isi taimi pe a toe faapipii mai i ai suli o e na soifua i le 1924 seia oo i le 1949. Lea na mafua ai ona tatou aeae ma pai i le faatumutumuga o mea nei. Na iloa lelei e le aualii ia ma tagata ia e faifai tala mai i le fono. E o e lalafi ma matamata mai, aamu mai ma faifai upu mai i le fono. Omai la, omai. A i ai se fatu o se tagata, sau i luma e fai lou sao, sii lou lima. O le a outou vaavaai i ai Samoa i tagata uma lava ia o le a omai i le aso lea. Ae o le pule o lo o i lima o tagata. Tupu mai faalavelave faafuasei na maliliu ai tagata e toatolu o le o galuega faavaitaimi. O ai na apa i ai le konesula? Si tamai faataliolio lava lea o le fono e faatautaia sauniga uma faamanatu ai le soifua o i latou nei. Ia, le tala lena, e le faapea ua feau se tautua i le atunuu. Ae silasila oe Samoa ma lau faaiuga e fai. O le a e maimoa ma silasila i tagata o le a faatutu mai i le aso lea. Nisi sa amuamu ma faifai mai i le fono, lea la o le a toe faatulaga le fono, sau, fai lou sao. Afai foi e finagalo le atunuu e toe faatulai ma faamautuina tofiga sa i ai o le fono, ae toe lalago mai ma nisi, a, o le mea matagofie lena. Ioe. O le finagalo foi lena o le Afioga i le Alii Palemia. Toe faatulaga le fono a Samoa, leaga e taua i le Afioga i le Alii Palemia ma le Konesula ma lona ofisa. Auā a oo ina faamaopoopo tagata o Samoa, o le Afioga i le Konesula, o le Malo lena o Samoa. O le feagaiga a soo faatasi o faifeau Samoa, o le pitolaau lena a le Ekalesia. O le fono faufautua a Samoa, o Samoa potopoto lena, ua atoa le tafatolu o le fono. Samoa ma ona tagata, le Malo, le Konesula, ma le pitolaau a faafeagaiga. E taua i le Afioga i le Palemia ina i ai se itutino e faamaopoopoa le mamalu o Samoa, e lalago i le galuega a le Malo i le Konesula, ae faamalumalu ai le tapuaiga a le paepaesina a le aufaigaluega a Sa Levi. Ia lena. Ta le 9 i le taeao, o le aso Gafua, o le aso malolo. Tatou ulufao ma afifio mai i le Maota o Samoa, o le a toe faatino ai le faatulagaina ma le filiina o tofi o le Fono a Samoa ma lona Vaitele e taua tele. Aua la e te pisa mai tua, ma e tau aimaa mai, ma e amuamu mai le fono, ou te iloa uma lava outou, malamalama lelei ai, ae le fefe ai le ia Tauasavea. Leaga ou te talitonu i le faatinoina o le mea tonu ma le amiotonu, ma ia lelei ona fai se tautua, leaga o lea ua tulai le faigamalo e sili ona pele ia te ia lau tu ma le agaifanua ma lau aganuu, o ou tagata ina ia amanaia. Leaga e mafua ai i tatou, e toe pu ai le vaa o Tia ia Tia, ona o i tatou lava Samoa. Ioe. O le a outou silasila i ai. O ai foi o nonofo ma faufau mai ni faiga faapolokiki ma le le manuia i le aso Gafua, ia tou te faafofoga foi i ai, ia tulai atu le ia Savea e faafoefoe le tatou fono ma le aso mo le atunuu. Pe ou te le toe i ai foi se tofiga ia te au i lea aso, pe le toe mananao foi le atunuu e toe faatumau tofiga, te le popole i ai. O le mea sili ua uma ona fai lou sao i Matau. Se tautua faale-auau i nei tausaga e tele na tau mafai ai ona toe tau faamaopoopo le tatou fono. Ia, tulai mai nisi toa e omai e tauave le galuega. Ma ia fai faalelei a outou amio ia Samoa. Upu sasao upu ia. Ioe, aua ne i outou saili le tofi ma tou saili paia ma mamalu ma mea faapena. Saili sou sao e fai ai sou sao i matau i le fono a le atunuu, lalago i ai le afioga i le Konesula ma le Ofisa o le Malo, aemaise o susuga i faafeagaiga feoi o le lagi. Ia lena, taualuga atu ai ina ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7. Agalelei mai le Atua, galuega o lo o tau faamaea aemaise foi le sifipo i le po a nanei. Tiute ma faiva o le aso a taeao, aemaise o le manava ai ma gagaifo faiva o Samoa i lenei vaiaso atoa. Tatou feiloai i le aso a taeao ma toe faamanatu atu fuafuaga lena a le Fono Faufautua a Samoa i le aso Gafua i le ta o le 9 i le taeao i le Maota o Samoa. A i ai se mea e te fia malamalama ai, valaau lea ia Taua, Savea Seiuli i le 021 294 7927. 021 294 7927. Ia lena, manuia tele lau Afioga i le Alii Palemia, maua lou malosi, ia maua le filemu, toa foi le tai o lo o i ai Mose ma le au perofeta. O e na e totofi, e leo i le Maota i Tiafau, e fai ma suli e momoli lau tofa ma lau savali. Ma ou te iloa foi e le o tuuaunoaina e lau Afioga Sui Palemia e toalua ma le Minisita o Galuega Tetele ma le Minisita o Tupe, le Afioga ia Toelupe ma le Afioga ia Mulipola Honorable Deputy Prime Minister's Minister of Infrastructure and Minister of Finance. Manuia ou faiva, manuia le malologa o le afiafi nei. Tatou laulau, palu le ava taeao, momoli ipu o le taeao. Ia, faatalofa atu foi. Fetalaiga Tuisamau, Susuga Tuisamau, Taliaoa, ia, ma le tofa foi ia Namulauulu. Soalo, a Pouniu, Leiataua, Hauai Lavea, ia ma le ofisa o lo o tapena ai tala o faamasinoga i Samoa ma le latou foi alofisa o Tumua ma Pule, alofa tele atu ia te outou uma ma lo outou mamalu i nai tamalii ia, ma faleupolu foi o lo o outou fesagai i le aso. Faamagalo mai le leo o le Iataua tatou feiloai i le aso a taeao, tuua outou i le pese a le Iataua faaigoaina. Le uso e sauia, ona ua pau o se mea ua ou maua. Lou tauau lea e te faalagolago i ai. Tama ma tina matua, manuia tele lenei po, feiloai foi i le aso a taeao. Ua o le pogisa faapea ona puniti o le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. O fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofa'i solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea.